Jæja, þá erum við að halda áfram og erum að fara í T4 í barnaflokki. Þar eru fyrstir í braut Hilmir Páll og Oliver Síren og ég ætla að biðja þá að vera tilbúna þarna út á uppbytunar velli, merta og flotta. Og við erum að kalla þá í braut og þú mátt koma í braut, Hilmir. Mátt bara snúa þarna við. Og það Horstey sem að stendur á bak við þessa grein hér, T4 í barnaflokki. Þarna kemur hann Hilmir Páll Hannesson, sprett, félagi situr Sigurós frá Akranesi, 8 vetra bleik blesóta, undan Skýr frá Skálakoti og Hermínu frá Akranesi. Og Hilmir mertur með rauðu og með honum inn á Oliver Síren Mattíasson úr Fáki, situr Glæsi frá Traðarholti, 10 vetra brúnan, undan Písli frá Litlubrekku og Glóð frá Hömluholti og Oliver mertur með gulu. Og þið eru skráður upp á hægri hönd. Og þá búið að loka vellinum og þið hefjið keppni og það frjálsferð á tölti, gjörið þið svo vel. Og þá ætlið að sýna okkur hægtöld. Þá sýnið okkur hægtöld. Og þið megið hægja niður. Þið megið hægja niður og þið snúið við. Og þið sýnið okkur tölt með slakan taum, gjörið þið svo vel og ég ætla að biðja annað hollum að vera tilbúið, Hjördís Antonía og Sunna María.
Og þetta komið strákar, takk fyrir, þið megið hægja niður. Og þá næsta hol, það Hjördís Antonía Andradóttir úr Sörla, situr gjöf frá Brenniborg 12 vetra rauð glófeksta, undan eini frá Ytri Bæs á 1 og hryðju frá Hrafnsstöðum og þú mátt ríði braut. Og Sunna María Játvarsdóttir úr Herði situr Trausta frá Glæsibæ 16 vetra brún skjótta, undan Bjálka frá Vakurstöðum og Hind frá Glæsibæ. Oliver, ég ætla að biðja þig að koma við í fótaskoðun á leiðinni tilbaka. Og þarna eru þær að koma og það verið að loka vellinum. Þið ætlið að sýna okkur tölt á frjálsum hraða, gjörið svo vel. En einkunnir fyrir Hilmi, Pál og Sigurrós eru 5,1, 5,8, 5,9, 5,4 og 5,8, gera 5,67. Oliver og Glæsir hljóta 5,9, 6,0, 6,1, 6,4 og 6,3, gera 6,13. Þá ætlið þið að sýna okkur hægt tölt. Og þá ætlið að hægja niður. Þá hægið þið niður og snúið við. Ég ætla svo að biðja þriðja hol að vera tilbúið, Vigdís Björk, Aron Dýru og Viktoría Huld. Og þið, stelpur, ætlið að sýna okkur tölt með slakan taum, gjörið svo vel. Og þetta komið, takk fyrir, þið megið hægja niður.
En í úrslit í 5 gangi úlingaflokki fara Ísabella Helga Játvarsdóttir og Lávarður frá Ekur í B-úrslit, Apríl Björk Þórisdóttir og Esja frá Miðsitju, Hjördís Halla Þóransdóttir og Fákur frá Oddhóli, Kristín Eir Hauksdóttir Hólaki og Abel frá Skáney og Elsa Kristín Gretarsdóttir og Spurning frá Sólvangi. Þetta eru þeir sem fara í B-úrslit. Í A-úrslit fara Elva Rún Jónsdóttir og Aris frá Margrétarhofi, Eik Elvarsdóttir og Hrafntinna frá Strandarhjáleigu, Ásta Hólmfríður Ríkarsdóttir og Myrkvi frá Traðalandi, Dagur Sigursson og Skuggasveit frá Þjóðólfssaga 1 og Ragnar Snær Viðarsson og Vigri frá Bæ. En í 3. hol eru að koma fyrst Vigdís Björk Sveinbjörnsdóttir úr Herði og Hrafn frá Ósi, 16 vetra brúnn, undan Blæ frá Hesti og Fröken frá Möðruvöllum. Hún merkt með rauðu. Þá kemur Aron Dýr og Guðmundsson úr Geysi, situr Hall frá Naustum, 10 vetra brúnan, undan Barða frá Laugabökkum og Snörp frá Naustum og Aron merktur með gulu. Og Viktoría Hulda Hannesdóttir úr Geysi og Þinur frá Enni, 13 vetra brúnn, undan Eldi frá Torfunesi og Sendingu frá Enni. Og Viktoría merkt með grænu. Nú ætlar þú að setja upp á töltu, Vigdís. Og setur þú upp á og það búið að loka vellinum og þið sýnið okkur tölt á frjálsum hraða, gjörið svo vel. Einkunnir fyrir Hjördísi, Antoníu og Gjöf eru 5,5, 5,8, 5,5, 5,1 og 5,8 gera 5,60 og Sunna María og Trausti hljóta 5,5, 5,5, 5,6, 5,0 og 5,3 gera 5,43. Og þá sýnið okkur hægt tölt. Þið sýnið okkur hægt tölt, gjörið svo vel. Og þá ætlið að hægja niður, þið með hægja niður og þið snúið við og ég ætla að biðja þig, Aron, hald þú áfram inn á skamliðina eða inn í beygjuna áður en að þú snýrð við. Þú mátt snúa við núna, Vigdís. Ekki fara á stað, stelpur, skulum bara aðeins halda áfram á feti og þarna svona cirka, Aron, flott. Og þá ætlið þið að sýna okkur tölt með slakan taum, gjörið svo vel og 4. hol ætlar að vera tilbúið Ragnar Dagur og Eva Dögg.
Og þetta komið, takk fyrir, þið megið hægja niður. Þá ætlar fjórða hol að ríða í braut. Þar kemur fyrst Ragnar Dagur Jóhannsson úr spretti og alúð frá Lundum 2, 13 vetra brún undan Þristi frá Feti og Unnu frá Höfða. Vigdís Björk, ég ætla að biðja þig að koma við í fótaskoðun á leiðinni tilbaka. Og með honum inn á Eva Dögg Mógard Ólafsdóttir og Geysi, situr Sólbirtu frá miðkoti 9 vetra Moldótt Stjörnótta undan Fálka og Sóldísi og þau eru bæði frá miðkoti. Eva Dögg mert með gulu og Ragnar með rauðu. Þú ætlaði að passa bílinn, krakkar, þegar þið komið inn á. Ef þú hægir aðeins á þér og leifir Ragnari bara aðeins að þarna, já, það er betra fyrir ykkur að bílinn séu góð. Glæsilegt. Og þá eru þið komin í braut, það er búið að loka vellinum og þið sýna okkur tölt á frjálsum hraða, gjörið svo vel. Einkunnir úr síðasta holi Vigdís Björk og Hrafn 3,9, 4,9, 5,4, 4,6 og 4,1 gera 4,53. Aron og Hallur 5,5, 5,8, 5,6, 5,5 og 6,1 gera 5,63 og Viktoría Huld og Þinur 4,9, 4,8, 6,1, 5,9 og 6,5 gera 5,63. Þá ætlið að sýna okkur hægt tölt, þá sýnið okkur hægt tölt. Og þetta komið af hægu tölti. Þú mátt halda áfram, Ragnar, aðeins í næstu beygju. Þú mátt snúa við, Eva. Haldu aðeins betur áfram og bara þannig að bílinn séu góð hjá ykkur. Svo ferðu svona hugaði að snúa við. Og við fáum að sjá tölt með slakan taum, gjörið svo vel. Og þetta orðið stórglæsilegt hjá ykkur. Takk fyrir kærlega. Og þá næsta hol númer 5, Oliver Sýrin Mattíasson og Herjan frá Eylandi, 13 vetra brúnn, undan Vilmundi frá Feti og Nátu frá Hábæ og Hrafnar Freyr Leósson úr Fáki og Tindur frá Álfhólum, 14 vetra rauð Stjörnóttur Glófextur undan Konserti frá Korpu og Túndru frá Álfhólum. Þið meirið braut, strákar. Nú og það nú alltaf gaman að
segja frá því að hún Eva Dögg, hún á afmæli í dag. Eigum við ekki að gefa henni gott klapp til hamingju með daginn. En einkunnir fyrir Ragnar og Alúð eru 5,6, 5,4, 5,6, 5,4 og 5,8, gera 5,53. Eva Dögg og Sólbirta hljóta 6,3, 6,0, 5,9, 6,1 og 6,5, gera 6,13. Og það fyrsta til annað sætið sem hún deilir með honum Oliver. En þarna koma þeir, strákarnir, Oliver mættur, hann merktur með rauðu, Hrafnar Freyr með gulu. Og það búið að loka vellinum og þið sýnið okkur tölt á frjálsum hraða, gjörið svo vel. Þá fáum við að sjá hægtöld, þá sýnið okkur hægtöld. Og þá ætlið að hægja niður. Þá hægið þið niður. Oliver, halt þú áfram, ekki snúa við alveg strax, farðu alveg yfir í næstu beygju. Být þú aðeins, Hrafnar, býtu, ekki fara á stað fyrir en að Oliver búinn að snúa við. Þú mátt halda áfram á feti hins vegar, en ekki hraðar en það. Þetta ekki bara að verða nokkuð gott, Oliver? Glæsilegt. Þá ætlið þið að sýna okkur tölt með slakan taum, gjörið þið svo vel. Og ég ætla að biðja sjötta og síðasta hollið að vera tilbúið. Það Kristín Rut, Hilmir Páll og Emilía Íris. Og þetta stórglæsilegt hjá okkur, takk fyrir, þið megið hægja niður. Það gott að hafa kveikt á mikrofónunum þegar maður ætlar að tala. En þá eitt ál eftir, fyrst kemur Kristín Rut Jónsdóttir úr spretti, situr róða frá Margrétarhofi 17 vetra, rauð, tvísóttan glófvextan undan Tjörva frá Sunnukóli og Hrefnu frá Austavaðsholti 1.
og Kristín Mert með rauðu. Þá kemur Hilmir Páll Hannesson einnig úr spretti, Siggi Þoku frá Hamarsey 14 vetra bleikálótta undan Herjálfi frá Ragnheiðarstöðum og Þrumu frá Hólshúsum og Hilmir Mertu með gulu og Emilía Íris Ívarsdóttir Samstedt úr Fáki setur kost frá Egilsá 9 vetra brúnan undan Konserti frá Korpu og Hillingu frá Vorsabæjarhjáleigu og Emilía Mert með grænu. Þið ætlaði að passa bílinn, krakkar, alveg leið og þið komið inn á. Vantar mig bara einhvernir frá öðrum dómara. Og þá búið að loka vellinum og þið hefði keppni og sína okkur tölt á frjálsum hraða, gjörið svo vel. Og þá fáum við að sjá hægt tölt. Þið sýnið okkur hægt tölt. Og þá ætlið að hægja niður. Þá ætlið þið að hægja niður og snúa við. Þú mátt alveg koma aðeins lengra, Emilía, komdu aðeins tilbaka, snúð þú við, Kristín. Snúð þú við, Kristín mín þarna. Og svo máttu fara að snúa við núna, Emilía. Ekki fara af stað strax fyrir að þið fáið fyrirmæli, en þá allir komnir upp á rétta hönd og þið sýnið okkur tölt með slakan taum upp á vinstri hönd, gjörið svo vel. Og þið megið hægja niður, þetta komið, takk fyrir, þetta komið, þá hefur barnaflokkurinn lokið forkeppni í T4.
og við förum í úlingaflokkin klukkan 13:15. Þá voru einhvernirnar komnar. Oliver Siren og Herjan hafa lotið 6,4, 6,6, 6,4, 6,5 og 6,5 gera 6,47 og það fyrsta sætið. Hrafnar Freyr og Tindur hafa lotið 5,9, 5,9, 5,9, 5,5 og 5,9 gera 5,90. Kristín Rut og Roði hafa lotið 6,0, 5,5, 6,1, 6,3 og 6,0 gera 6,03. Og Hilmir Páll og Þoka var lotið 6,5, 5,6, 6,4, 5,6 og 6,6 gera 6,17 og Emilía Íris og Kostur hafa lotið 4,8, 4,8, 4,8, 3,4 og 4,3 gera 4,63. Nú það ekki B-úrslit í þessum flokki, þannig að það fara 6 í úrslit. Í sjötta sæti þá Hrafnar Freyr Leósson og Tindur með 5,90. Í fimmta sæti Kristín Rut og Roði með 6,0. Í jöfn í 3. til 4. sæti Oliver Siren og Glæsir. Og Eva Dögg og Sólbirta. Já, ég ætla aðeins að stoppa því að við erum aðeins að laga hér í Sportveng. Hann gefur til kynna þessu B-úrslit í þessum flokki sem ekki og svo Oliver Siren með 2 hesta og þá þegar að búið að taka annan hestin út hjá honum þá dettur Hilmir Páll inn með sinn annan hest og það ekki hægt heldur þannig að þá eru þau jöfn í 8. til 9. sæti Aron Dýru og Viktoría Huld og það á eftir að finna út hvort þeirra hefur hærri einkunn sem að fer þá inn í úrslitin. Þannig að þetta kemur allt í ljós á eftir.
En við erum svo að fara í T4 í úlingaflokki. Við ætlum þá biðja forráðamenn Olivers og Hilmirs að láta okkur vita sem allra fyrst hvorn hestinn þeir ætla með í úrslitin. Og þá klukkan orðin 13:15 og vegna afskráninga þá hún Milda Pesikajite 1 í fyrsta holi og þú mátt ríða í braut. En Milda keppir fyrir Sörla, situr Eiðu frá Halakoti, 13 vetra rauð stjörnótta undan Glóðafeiki frá Halakoti og Eið frá Halakoti. Og þú ert skráð upp á vinstri hönd. Og þú ætlar að sýna okkur tölt á frjálsum hraða, gjörðu svo vel. Og þá ætlar að sýna okkur hægt tölt. Og þá máttu hægja niður. Og þú snýrð við. Og þá sýnir okkur tölt með slakan taum, gjörðu svo vel og ég ætla að biðja annað holum að vera tilbúið, Viktor Leifsson, Eivör Vaka og Gabriel Lillendal. Þakka þér fyrir kærlega. Þú mátt hægja niður, þú mátt líka koma við í fótaskoðun á leiðinni tilbaka. En í næsta holli að koma Viktor Leifsson, Fáksfélagi, situr glað frá Mýkjunesi 2, 16 vetra brúnan undan Gaumi frá Ísholtsjálu og Elju frá Þingerum og Viktor merktur með rauðu.
Þá kemur Eivör Vaka Guðmundsdóttir úr Geysi, situr Eddu frá Bakkakoti, 14 vetra Bleika á loft skjóta, undan Braga frá Kópavogi og Rán frá Bakkakoti og Eivör merkt með gulu. Og Gabriel Elindan Friðfinnsson, Fóksvillagi, situr Feld frá Höfðaborg, 8 vetra Brúnan, undan Sveini Hervari frá Þúvílandum og Heklu frá Hólshúsum og Gabriel merktur með grænu. Já, það búið að finna út úr þessu öllu saman með úrslitin í T4 í barnaflokki. Hilmir og Oliver ætla að láta okkur vita hvort hestinn þeir ætla að mæta með. En Oliver efstur með Herjan frá Eylandi og Hilmir annar með Þokum frá Hamarsey. En inn í úrslitin þá kemur Aron Dýru Guðmundsson og Hallur frá Naustum. Hann aðeins ofarinn Viktoría Huld og Þinur eftir að hafa verið reikn. Þú mátt setja upp á tölt. Viktor, þú mátt endilega setja bara upp á tölt. Aron komunni hærri en Viktoría eftir að allar einkunnir hafa verið reiknaðar saman. Þá búið loka vellinum og þið sýnið okkur tölt á frjálsum hraða, gjörið svo vel. Einkunnir fyrir Mildu og Eiðu eru 5,5, 5,6, 5,4, 5,1 og 5,9. Það gerir 5,5 í meðalengun. Þá ætlum ég að sýna okkur hægt tölt. Og þá ætlið að hægja niður, og þið ætlið að snúa við. Farðu að snúa við þarna, Viktor minn, þannig að þú farir ekki alveg upp að honum Gabriel. Svona glæsilegt. Þá tölt með slakan taum næsta dagskrá, gjörið svo vel og ég ætla að biðja þriðja hólum að vera tilbúið, Kristín María, Lilja Rún og Árný Sara.
og þetta komið, takk fyrir, þið megið hægja niður. Og þá ætla ég að biðja þriðja hol að leggja af stað. Kristín María Kristjánsdóttir keppir fyrir Jökul, setur skjóna frá Skálakoti, 8 vetra grá skjóttan, undan skýr frá Skálakoti og Baldursbrá frá Hveragerði. Og Lilja Rún Sigurjónsdóttir þar á eftir, Fáksfélagi setur Storm frá Kambi, 11 vetra brúnan, undan Aðli frá Nýjabæ og Selmu frá Kambi. Kristín María merkt með rauðu, Lilja Rún með gulu og þriðji knappinn Árný Sara Hinriksdóttir úr Sörla, setur Sjöfn frá Aðalbóli 1 9 vetra rauða, undan Herkulesi frá Ragnheiðarstöðum og Spyrnu frá Holtsmúla 1 og Árný Sara merkt með grænu. Og þarna koma þær, bílin eru bara mjög góð hjá ykkur, en einkunnir fyrir Viktor og Glað eru 6,1, 6,1, 6,3, 5,6 og 6,3 gera 6,17, Eivurvaka og Edda hljóta 5,6, 5,5, 5,0, 5,8 og 5,9 gera 5,63, Gabriel og Feldur hljóta 7,0, 6,3, 6,8, 6,8 og 6,9 gera 6,83. Og þá búið að loka vellinum og þið hefjið keppni og sýnið okkur tölt á frjálsum hraða, gjörið svo vel. Og þá ætlum við að fara í hægtölt, þið sýnið okkur hægtölt, gjörið svo vel. Og þá ætlið þið að hægja niður. Og snúa við. Ég ætla að biðja svo fjórða hol að vera tilbúið. Ígris Thelma, Erlín Hrefna og Hrefna Kristín. Þið snúið við, allar upp á hægri hönd og þið sýnið okkur tölt með slakan taum, gjörið svo vel. Ég minni enn og aftur á að forráðamenn láti vita sem fyrst hvort hestin börnin ætla að mæta með í úrslit. Það eru nokkur úrslit hérna sem að þau eru með 2 hesta, þannig að því fyrr, því betra. Og þetta komið stelpur, takk fyrir, þið megið hægja niður. Það var hol númer 3, þannig að við förum í hol númer 4 næst og Lilja Rún, þú ætlar að koma við fótaskoðun á leiðinni tilbaka. En í 4. holi eru að koma Íris Thelma Halldórsdóttir úr Spretti og Skuggi frá Austurey 2, 9 vetra brúnn, undan Vilmundi frá Feti og Tíbrá frá Hákoti og Íris Thelma merkt með rauðu.
Erlín Hrefna Arnarsdóttir úr Herði situr Ástrík frá Traðalandi, 12 vetra brúnan, undan Korki frá Ingólfskvoli og Ástrós frá Hjallanesi 1 og Erlín mert með gulu. Og Hrefna Kristín Ómarsdóttir úr Borgfirðingi situr Dynjanda frá Álfhólum, 6 vetra brúnan, undan Eldhuga frá Álfhólum og Dagrúnu frá Álfhólum og Hrefna Kristín mert með grænu. Einkunnir fyrir Kristínu Maríu og Skjóna eru 6,9, 6,8, 6,4, 6,3 og 6,5 gera 6,57. Lilja Rún og Stormur hljóta 7,0, 6,5, 6,6, 6,9 og 6,9. Þá eru þið allar mættar í braut. Þið hef ég keppni á frjálsri ferð á Tölti, gjörðu þið svo vel. 6,80 í meðalengun hjá Lilju og Stormi og Árný Sara og Sjöfn hljóta 6,3, 6,6, 6,4, 6,3 og 6,0 gera 6,33. Þá förum við í hægtöld, þið sýnið okkur hægtöld, gjörið svo vel. Og þá megið þið hægja niður. Þá megið þið hægja niður og snúa við. Og þið sýnið okkur tölt með slakan taum, gjörið svo vel. Og ég ætla að biðja 5. holum að vera tilbúið, Vigdís Anna, Ásthildur Viktoría og Erla Rán. Og þetta komið, stelpur, takk fyrir, þið megið hægja niður. Og Íris Telma, ég ætla að biðja þig að koma við í fótaskoðun. En í næsta holli eru þær að koma Vigdís Anna Hjaltadóttir úr Sleipni og Glái frá Austurkoti, 14 vetra Rauður undan Snæ frá Austurkoti og Siggu frá Selfossi. Vigdís Anna mert með rauðu. Ásthildur Viktoría Sigurvinsdóttir úr Sörla, situr Hrafn frá Eylandi, 14 vetra brúnan, undan Hrafnari frá Ragnheiðarstöðum og Nátu frá Hábæ og Ásthildur mert með gulu. Og Erla Rán Róbertsdóttir úr Sörla, situr Gletting frá Skipaskaga, 8 vetra brúnan, undan Meitli frá Skipaskaga og Glettu frá Skipaskaga og Erla Rán mert með grænu. Hvert ert þú að fara, Vigdís mín? Þú átt að fara hínum megin. Já, þarna, já.
En einkunnir fyrir Írisi, Thelmu og Skugga eru 2,9, 2,9, 4,0, 2,9 og 2,9 gera 2,90. Erlín, Hrefna og Ástríkur hljóta 6,0, 6,0, 6,1, 6,1 og 6,1 gera 6,07 og Hrefna, Kristín og Dynjandi hljóta 6,8, 6,9, 6,4, 6,5 og 6,6 gera 6,63 og það þriðja sætið. En eins og staðan núna þá leiða Gabriel og Feldur með 6,83. Og þá eru þær að koma þarna inn hliðið. Og það búið að loka vellinum og við vindum okkur í þetta, fáum að sjá tölt á frjálsri ferð, gjörið svo vel. Þá ætlum við að sjá hægt tölt, gjörið svo vel, þið sýnið okkur hægt tölt. Og þetta komið á hægu tölti, þannig að þið hægið núna niður og þið ætlið aðeins að greiða úr ykkur þarna. Erla, og haltu áfram Erla, haltu bara aðeins betur áfram, farðu alveg að skúrnum og snúðu þar við. Og þú mátt fara að snúa við, Vigdís. Svona, nú þetta töluvert betra og við fáum að sjá tölt með slakan taum, gjörið svo vel. 7. hol ætlar að vera tilbúið, Emma Rún og Camilla Dís. Nei, afsakið, Ásta Hólmfríður, Fríða Hildur og Lilja Rún. Nei, ég í ruglinu hérna. Emma Rún og Camilla Dís, jú, það næsta hol. Stórglæslegt hjá ykkur stelpur, takk fyrir, þið megið hægja niður. Þetta var hol númer 5 og Ásthildur, þú ætlar að koma við fótaskoðun og leiðinni tilbaka. Þá 7. hol næst, það Emma Rún Sigurðardóttir úr Jökli og Kraki frá Hvammi 1, 18 vetra grár, undan Krumma frá Blesastöðum 1A og Þrá frá Núpstúni og Emma Rún merkt með rauðu og Camilla Dís Ívarsdóttir Samstedt úr Fáki situr Bjarma frá Akureyri 12 vetra rauðan, undan Sveini Hervari frá Þúfi Landeyjum og Nótt frá Tungu og Camilla merkt með gulu. En einkunnir fyrir Vigdísi og Gljáa
eru 6,4, 6,3, 6,1, 6,4 og 6,4 gera 6,37 og sjötta sætið eins og Ásthildur og Hrafn hljóta 5,5, 6,0, 6,0, 5,8 og 6,3 gera 5,93 og Erla Rán og Glettingur hljóta 7,0, 6,4, 6,3, 6,5 og 6,6 gera 6,50. Þið ætlið að hefja keppni á tölti á frjálsri ferð, gjörið svo vel. Þá ætlum við að sjá hægtöld. Þið sýnið okkur hægtöld, gjörið svo vel. Þá ætlið að hægja niður, þá hægið þið niður og þið snúið við. Emma, haltu aðeins betur áfram, snúð þú við þarna, Kamilla. Og svo ferð þú svona að huga því að snúa við, Emma, þarna fínt. Glæsilegt hjá okkur, ekki fara alveg strax á stað, Kamilla, þarna þá Emma komin upp á rétta hönd. Þá okkur ekkert að vambúnaði en að fá að sjá hjá ykkur tölt með slakan taum, gjörið svo vel. Og ég ætla að biðja 7. hollum að vera tilbúið, Sigríður Fjóla, Una Björt og Dagur Sigurðarsson. Þetta komið stelpur, takk fyrir, þið megið hægja niður. Þið megið hægja niður og við fáum 7. holl í braut. Sigríður Fjóla Aradóttir úr Herði, situr Echo frá Hvítárholti, 8 vetra, afsakið, ekkert 18, hún bara 8 vetra gömul, selska. Ekko undan Hrifli frá Vorsabæ 2 og Kráku frá Hvítárholti og Sigríður mert með rauðu. Þá kemur Una Björt Valgarðsdóttir úr Sörla og Heljar frá Fákshólum, 12 vetra brúnn, undan Víkingi frá Ási 2 og Heiði frá Stokkseyrarseli og Una mert með gulu. Þá kemur Dagur Sigurðarsson úr Geysi, situr Glæsi frá Akranesi, 10 vetra bleikolottan, undan Aski frá Akranesi og Lukku frá Efraskarði og Dagur mertur með grænu. Einkunnir fyrir Emmu, Rún og Kraka eru 6,3, 3,3,
5,0, 3,0 og 3,3 gera 3,87 og Kamilla Dís og Bjarmi hljóta 6,5, 6,4, 6,1, 6,1 og 6,8 gera 6,33. Þá búið að loka vellinum og þið hefjið keppni á tölti á frjálsri ferð, gjörið svo vel. Þá ætlum við allir þið að sýna okkur hægt tölt. Þið sýnið okkur hægt tölt, gjörið svo vel. Og þetta komið af hægu tölti, þannig að þið hægið niður og þið snúið við. Og 8. hol ætlar að vera tilbúið, Viktor Óli og Álfheiður Þóra, en þið snúið við, krakkar. Allir að snúa upp á hægri hönd. Þú þarft að fara að snúa við þarna, Sigríður. Þá fáum við að sjá tölt með slakan taum, gjörið svo vel. Og þetta komið, takk fyrir, þið megið hægja niður. Megið hægja niður og 8. hol má ríða í braut. Viktor Óli Helgason úr Sleipni og Hamar frá Varmá, 8 vetra gamall, undan Gaumi frá Ísholtsjálu og Hjörpu Dís frá Kjarnholtum 1. Og Viktor Óli merktur með rauðu. Og Álfheiður Þóra Ágústsdóttir úr Jökli situr Auði frá Vestra Fíflholti, 10 vetra bleik stjörnótta undan Penna frá Eystra Fróðholti og Sóllilju frá Vestra Fíflholti og Álfheiður merkt með gulu.
Einkunnir fyrir Sigríði Fjólu og Echo eru 6,5, 6,4, 6,4, 6,3 og 6,9, gera 6,43. Það er 7. sætið eins og er. Una Björt og Heljar hljóta 6,4, 6,3, 6,3, 6,0 og 6,5, gera 6,33. Og Dagur og Glæsir hljóta 6,8, 6,5, 6,3, 6,8 og 6,6, gera 6,63 og það er 3. til 4. sætið. Og þá er búið að loka vellinum og þið sýnið okkur tölt á frjálsri ferð, gjörið svo vel. Þá fáum við að sjá hægtölt. Þið sýnið okkur hægtölt, gjörið svo vel. Og þið megið hægja niður. Þið snúið við og þið sýnið okkur tölt með lausan slakantaum, gjörið svo vel. Og þetta er komið, takk fyrir, þið megið hægja niður. Og þá er næsta hol, það er Elísabet Líf Sigvaldadóttir úr Geysi og Askja frá Garðabæ, 11 vetra mólátt undan bikari frá Syðri Reykjum og Grítu frá Garðabæ og Elísabet er merkt með rauðu. Og Þórhildur Lotta Kjartansdóttir einnig úr Geysi, setur dagsbrún frá Búð, 10 vetra brúna undan Glóðari frá Reykjavík og Tinnu frá Stokkseyri. Álfheiður Þóra, ég ætla að biðja þig að koma við í fótaskoðun.
En einkunnir fyrir Viktor og Hamar eru 6,0, 6,4, 6,6, 6,3 og 6,4 gera 6,37 og 8. til 9. sæti eins og og Álfheiður Þóra og Auður hljóta 5,9, 5,6, 5,3, 5,9 og 5,6 gera 5,70. Þá búið að loka vellinum og þið sýnið okkur tölt á frjálsri ferð, gjörið þið svo vel. Þá ætlum við að sjá hægt tölt, gjörið þið svo vel. Og þetta komið af hægu tölti, þið hægið niður og þið snúið svo við og ég ætla að biðja 10. hol, Berta Líf, Bryndís Anna og Bjartdís Ruth þegar að vera komnar tilbúnar inn á uppbytunarvöll og mér skilst að Bjartdís hefur ekki látið sjá sig þannig að þú ert vinsamlegast beðin að mæta eigi síðar en núna inn á uppbytunarvöll. Þið sýnið okkur hins vegar tölt með slakan taum, gjörið þið svo vel. Og þá megið þið hægja niður, þetta er komið, takk fyrir. Og þá er næsta hol, það er númer 10, þar kemur fyrst, afsakið, Berta Líf Bergstað úr Fáki, situr Hólma frá Kaldbak, 12 vetra gráan, undan Váki frá Vassenda og Von frá Kaldbak og Berta er merkt með rauðu. Og Bryndís Anna Gunnarsdóttir kemur næst, kemur fyrir Geysi, situr Dreyra frá Hjaltastöðum, 23 vetra rauð stjörnóttan undan Huga frá Hafsteinsstöðum og Ófeig frá Hjaltastöðum og Bryndís er merkt með gulu.
Og þriði knappinn Bjarndís Rut Ragnarsdóttir úr Sörla, situr tenor frá Hemlu 2, 12 vetra brúnan, undan toppi frá Auðsholtshjáleigu og Hafrúnu frá Hemlu 2 og Bjarndís merkt með grænu. Einkunnir fyrir Elsabetu Líf og Öskjur 6,8, 7,0, 6,8, 7,1 og 7,4 gera 6,97 og þær tilla sér þá með á toppin eins og og Þórildur Lotta og Dagsbrún hljóta 6,1, 5,4, 5,8, 5,5 og 5,9 gera 5,73. Og það búið að loka vellinum, þið sýnið okkur tölt á frjálsri ferð, gjörið svo vel. Og þá ætlið þið að sýna okkur hægtöld. Þá fáum við að sjá hægtöld, gjörið svo vel. Og þetta komið af hægu tölti. Nú hægið þið niður og þið snúið við. Og ég ætla að biðja 11. hol að vera tilbúið inn á uppbytunarvelli, Ásta Hólmfríður, Fríða Hildur og Lilja Rún. Þið snúið við upp á hægri hönd, ekki alveg, það eru ekki alveg komnar að stað, jú, þarna gerðist það allar upp á hægri hönd og þið sýnið okkur tölt með slakan taum, gjörið svo vel. Þetta komið stelpur, takk fyrir, þið megið hægja niður og Berta, ég ætla að biðja þig að koma við fótaskoðun á leiðinni tilbaka. Þá næsta hol, það númer 11 og þar kemur fyrst Ásta Hólmfríður Ríkharðsdóttir úr spretti, situr Loft frá Traðalandi, 10 vetra brúnan, undan Písli frá Litlubrekku og Lukku frá Traðalandi og Ásta Hólmfríður merkt með rauðu. Þá kemur Fríða Hildur Steinarsdóttir úr Geysi, situr Tvist frá Eystra Fróðholti, 14 vetra Jarp skjóttan, undan Þristi frá Feti og Von frá Bakkakoti og Fríða merkt með rauðu, gulu, afsakið. Og þriði knappinn Lilja Rún Sigurjónsdóttir úr Fáki, situr Hróðmar frá Vatnsleysu, 9 vetra rauð blesóttan, auk leistaða sokka, undan Hróðri frá Refstöðum og Hörpu frá Vatnsleysu og Lilja Rún merkt með grænu.
Hægðu aðeins á þér, Ásta, leyfðu Lilju að koma þarna inn á. Þarna bara svo þið séu ekki hlið við hlið, en nú sýnið okkur tölt á frjálsri ferð, gjörið þið svo vel. Þá fáum við að sjá hægt tölt. Þið sýnið okkur hægt tölt, gjörið þið svo vel. Og þetta orðið ljómandi gott af hægu tölti, en nú vil ég endilega greiða eins betur úr ykkur. Þannig að, já, snúð þú bara við, Lilja, og halda áfram á feti. Fríða, hald þú áfram bara í næstu beygju, eða út fyrir næstu beygju. Far þú að snúa við, Ásta. Haldið þið svo bara áfram á feti, Ásta og Lilja. Meðan að Fríða að koma sér fyrir. Þetta að verða bara nokkuð gott, Fríða, þarna, mátt fara að snúa við. Þá þið allar komnar upp á hægri hönd og þá fáum við að sjá næst tölt með slakan taum, gjörið þið svo vel. Og þið megið hægja niður, stelpur, takk fyrir, kærlega. Þetta komið, Ásta, ég ætla að biðja þig að koma við í fótaskoðun á leiðinni tilbaka og ég ætla að biðja 12. Hollumaríðbraut, Sigurður Ingvarsson úr Fáki og Ísak frá Laugamýri 10 vetra bleikur, Hranneri frá Flugumýri 2 og Kröfu frá Ingólfshóli. Viktor Leifsson, Fáksfélagi, Situr Hjara frá Hofi og Höfðaströnd, 13 vetra rauð blesóttan, undan Sólóni frá Skáni og Glóð frá Grund 2. Og Gabriel Lilledal Friðfinnsson og Erró frá Höfðaborg 14 vetra rauð blesóttur, undan Kvisti frá Skagaströnd og Högnu frá Dvergstöðum og Gabriel mertur með grænu, Viktor með gulu og Sigurður með rauðu. Það er eftir að fara í hináttina, hinum megin. Ásta kemur við í fótaskoðun, dómari 3 má staðfesta.
Engunir fyrir Ástu og Loft eru 6,5, 6,6, 6,4, 6,5 og 6,9 gera 6,53 og það 7. sætið eins og Fríða Hildur og Tvistur hljóta 5,9, 4,8, 5,6, 6,0 og 5,6 gera 5,70 og Lilja Rún og Hróðmar hljóta 4,9, 6,8, 6,6, 6,3, 6,4 gera 6,43 og það 10. sætið eins og Já, nú ég hvar, nú getur hægt niður bara Sigurður Viktor Leifsson, hvar þú? Og Gabriel. Afsakið, þú bara einn inn á 12. Fyrirgefðu í byggur afsökunar á því. Það vegna afskráninga. Já, fyrirgefðu þetta, þú heldur bara áfram, sýnir okkur tölt á frjálsri ferð, gjörðu svo vel. Þá ætlar að sýna okkur hægtöld. Þú sýnir okkur hægtöld, gjörðu svo vel. Og þú mátt hægja niður og þú mátt snúa við og þú sýnir okkur tölt með slakan taum, gjörðu svo vel. Þakka þér fyrir Sigurður og Ísak. Þá eru þeir næstir, Viktor og Gabriel. Þá koma þeir alveg. Já, hann Viktor situr hann hjara frá Höfðaströnd, 13 vetra rauðblesóttan undan Sólóni frá Skáni og Glóð frá Grund 2. Mertur með rauðu og Gabriel Lillidal Friðfinnsson úr Fákiengnig, situr Erró frá Höfðaborg, 14 vetra rauðblesóttan. Undan Kvisti frá Skagaströnd og Högnu frá Dvergstöðum og Gabriel mertur með gulu. Þið passiði bílinn, strákar, þegar þið komið inn á.
Og svo 1 hol eftir í þessari forkeppni, það eru þau Linda Guðbjörg og Fjöður og Loftur Breki og Höttur. Einkunnir fyrir Sigurð og Ísak eru 5,9, 5,3, 5,8, 5,9 og 5,9 gera 5,8, 10 og 7. Og þá búið að loka vellinum og þið sýnið okkur tölt á frjálsri ferð, gjörið svo vel. En þessi grein T4 unglinga í boði Líflands. Þá ætla ég að sýna okkur hægt tölt. Þetta komið að hægu tölti, strákar, en ég ætla að biðja þig, Gabriel, alveg að halda áfram og ég ætla að biðja þig, Viktor, að snúa við. Haltu áfram, Gabriel, alveg, ég vil fá þig aðeins inn í næstu beygju bara. Glæsilegt, þá sýnið okkur tölt með slakan taum, gjörið þið svo vel. Og þetta komið, strákar, takk fyrir kærlega, þið megið hægja niður. Nú í barnaflokki í fjórgangi, þar eru knapar með 2 hesta og það þá þannig að Eivör Sveinbjörnsdóttir, hún fer upp í A-úrslit og Skálfroskör, Oliver í B-úrslitum, þar efstur
og Hrafnar Freyr og Tindur og Birna Rós og Alma koma þá inn í B-úrslitin þar. En þetta kemur allt í ljós en ég ætla að biðja forráðamenn að hafa þetta bak við eyrað. Þá 1 eftir í þessari forkeppni í T4 í úlingaflokki. Það Linda Guðbjörg Friðriksdóttir úr Geysi og Fjöður frá Gíslholti, 8 vetra rauð, undan Kórali frá Lækjarbotnum og Hrönn frá Gíslholti, mert með rauðu. Viktor, þú ætlar að koma við í fótaskoðun og leiðinni tilbaka. Og með henni inn á Loftur Breki Hauksson úr Sleipni og Höttur frá Austurási, 14 vetra brún skjóttur, undan Álfi frá Selfossi og Fjöður frá Sperli. Svo klukkan 14:30 förum við í T3 í barnaflokki. Og þá verið að loka vellinum og þið hefjið keppni, sýnið okkur tölt á frjálsri ferð, gjörið þið svo vel. Þá ætlum við að sjá hægtöld. Þið sýnið okkur hægtöld, gjörið þið svo vel. Og þetta komið að hægutöldi, þannig að þið hægið niður og þið snúið við. Og þið sýnið okkur tölt með slakan taum, gjörið þið svo vel. Og þið megið hægja niður, þetta komið. Og þá þessari forkeppni lokið í T4 í úlingaflokki og ég ætla að biðja þig, má ég nú sjá, Loftur Breki, þú ætlar að fara í fótaskoðun. En við hefjum keppni í T3 núna eftir það bil 5 mínútur og okkur vantar hana Hrafnhildi Þráinsdóttir, hana Evu, inn í uppbytunarhring.
Einkunnir fyrir Lindu og Fjöður eru 5,5, 4,9, 5,6, 4,3 og 5,3 gera 5,23. Loftur, Breki og Höttur hljóta 6,4, 6,6, 6,3, 6,8 og 6,8 gera 6,60. Þá lítur þetta þannig út að í efst eftir forkeppni Elísabet Líf Sigvaldardóttir og Askja frá Garðabæ með 6,97, Gabriel Lindal og Feldur frá Höfðaborgar í öðru sæti með 6,83, Lilja Rún Sigurjónsdóttir og Stormur frá Kambi í þriðja sæti með 6,80, Hrefna Kristín og Dynjandi frá Álfhólum í fjórða sæti með 6,63 og Dagur Sigurðarsson með sömu einkunn 6,63 í fimmta sæti. Efsturinn í B-úrslit Loftur, Breki og Höttur frá Austurási með 6,80. Þá kemur Kristín María Kristjánsdóttir og Skjóni frá Skálakoti með 6,57. Þá kemur Ásta Hólmfríður og Loftur frá Traðalandi með 6,53. Erla Rán Róbertsdóttir og Glettingur frá Skipaska með 6,50 í 9. sæti og 10. Sigríður Fjóla Aradóttir og Ekko frá Hvítárholti með 6,43. Þetta eru þeir knappar sem mæta í úrslit í úlingaflokki í T4 og við förum svo að fara í T3 í barnaflokki. Í fyrsta holli Oliver Síren og Gróa, Kristín Rut og Fluga og Hrafnhildur og Eva. T4 barna- og úlingaflokkur voru í boði Horstey og Líflands sem eru einn stærstu styrktaraðilar þessa móts ásamt Blue Lagoon en aðri styrktaraðilar eru Auðsholt Sjálega, Frosti, Þ.H. 229, Skáney, Sportfákar, Icefish, Hrísdalshestar og Hestvidd. Já, þá er þetta að skella á og við fáum fyrsta holl í braut í T3 í barnaflokki. Þar kemur fyrstur Oliver Síren Mattíasson, Fáksfélagi og Gróa frá Þjóðólfssaga 1, 12 vetra Brún, undan Loka frá Selfossi og Gillingu frá Kirkjubæ og Oliver er merktur með rauðu.
Þá kemur Kristín Rut Jónsdóttir úr spretti, setur flugu frá Garðabæ, 9 vetra brúna undan straumi frá feti og grýtu frá Garðabæ og Kristín í mert með gulu. Þá kemur Hrafnhildur Þráinsdóttir úr Ljúfi, setur Evu frá Tunguhálsi 2, 23 vetra brúna undan Adam frá Hornsmiðstöðum og Hélu frá Tungufelli og Hrafnhildur er mert með grænu. Þannig kemur Hrafnhildur inn hliðið, þá er búið að loka vellinum og þið sýnið okkur hægt tölt, gjörið svo vel. Og þetta er komið af hægu tölti, þannig að þið hægið niður og þið snúið við. Hingraðu Hrafnhildur, hingraðu aðeins þarna, leyfðu Kristínu aðeins að fara frá þér og Oliver búinn að snúa, glæsilegt hjá ykkur, standið ykkur vel, þið með sín okkur tölt með hraðabreytingum, gjörið þið svo vel. Og þá förum við í greitt tölt, þið sýnið okkur greitt tölt, gjörið svo vel og Hilmir Páll, Helga Rún og Aldís Emilí ætla að vera tilbúin inn á uppbytunarvelli.
Og þetta komið, takk fyrir, þið megið hægja niður. Og ég ætla að biðja þig, Hrafnhildur, að koma við í fótaskoðun á leiðinni tilbaka. Og við fáum næsta hol í braut. Þar kemur fyrstur Hilmir Páll Hannesson úr spretti, situr þoku frá Hamarseip, 14 vetra bleikálátta undan Herjóli frá Ragnheiðarstöðum og Þrumu frá Hólshúsum og Hilmir merktur með rauðu. Þið megið kannski láta kasta toppi, krakkar, út af hliði. Þá kemur Helga Rún Sigurðardóttir úr Fáki og drottning frá Íbishóli, 14 vetra rauð, undan Óskar Steini frá Íbishóli og Fegurðardís frá Íbishóli og Helga Rún merkt með gulu. Og að lokum það Aldís Emilía Magnúsdóttir úr Dreyra, situr Elju frá Birkilhlíð, 10 vetra gráa, undan Æsi frá Efrahrepp og Virðingu frá Birkilhlíð og Aldís merkt með grænu. En einkunnir fyrir Oliver og Gróur 6,2, 6,5, 6,2, 6,0 og 6,5 gera 6,30. Kristín Rutt og Fluga hljóta 6,7, 7,3, 6,8, 6,8 og 7,0 gera 6,87 og Hrafnhildur og Eva hljóta 5,0, 4,8, 5,2, 5, 4,3 og 5,2 gera 5,0. Þið eru skráð upp á hægri hönd, Hilmir, þannig að þú ætlar að snúa við. Þú ætlar að snúa við og þú mátt bara fara að setja upp á tölt. Og þú líka, Helga. Þá eru þið öll komin í braut búalokavellinum og þið sýnið okkur hægt tölt, gjörið þið svo vel. Þá ætlið að hægja niður, þið ætlið að snúa við, þú ætlar að snúa við strax, Helga, þú ætlar að koma aðeins lengra, Aldís. Ekki fara á stað, Hilmir, hægðu niður og þið sýnið okkur tölt með hraðabreytingum, gjörið þið svo vel.
Og þá ætlum við að sjá greittöld. Þið sýnið okkur greittöld, gjörið svo vel. Og þriðja hol ætlar að vera tilbúið, Sigríður Elva og Dagur Snær. Og þetta komið, takk fyrir kærlega, þið megið hægja niður. Og þá þriðja hol næst í braut, þar kemur Sigríður Elva Elvarsdóttir úr Skagfirðingi, situr Muna frá Syðra Skörðugili, 12 vetra Brúnan, faðir Muna konsert frá Korpu og móðir Mön frá Lækjamóti og Sigríður merkt með rauðu. Og dríði braut Sigríður og þeim Sigríður og Muna Dagur Snær Agnarsson úr Létti, situr Barón frá Hafnarfirði, 8 vetra rauð blesóttan, undan Trausta frá Þóroddstöðum og Díunu frá Hafnarfirði og Dagur merktur með gulu. Einkunnir fyrir Hilmi og Þokur 6,0, 6,3, 6,7, 6,5 og 6,5 gera 6,43 og það annað sætið eins og Helga Rún og Drottning hljóta 6,0, 6,0, 6,2, 6,3 og 6,5 gera 6,17 sem fjórða sætið eins og og Aldís Emilía og Elja hljóta 5,5, 5,8, 5,7, 6,0 og 6,0 gera 5,83. Þið eru skráð upp á vinstri hönd, Sigríður, þannig að þú ferð bara af stað, setur upp á tölt. Svo kemur hann Dagur þarna og það búið þá að loka hliðinum, átt loka vellinum. Og þið hef ég keppni á hægu tölti, gjörið svo vel. Og þið megi hægja niður. Þetta komið af hægu tölti og þið snúið við. Og þið sýnið okkur tölt með hraðabreytingum, gjörið svo vel.
Og þá það greitt tölt, þið sýnið okkur greitt tölt, gjörið svo vel og ég ætla að biðja fjórða holum að vera tilbúið, það Ingibjörg Elín, Valdís Mist og Kristján Fjellsteð. Og þetta komið krakkar, takk fyrir kærlega og ég ætla að biðja þig Sigríður að koma við í fótaskoðun á leiðinni tilbaka. En fjórða hólmárið í braut, fyrst kemur Ingibjörg Elín Traustadóttir úr Jökli, situr bylgju frá Hlíðartúni 13 vetra brúna, undan Héðni frá Feti og Hrinu frá Hlíðartúni og Ingibjörg merkt með rauðu. Þið megið endilega láta kasta toppi út af hliði krakkar. Og þá kemur Valdís Mist Eyjólfsdóttir úr Fáki og Hnota frá Þingnesi 8 vetra jörp, undan Arjóni frá Eystra Fróðholti og Spá frá Þingnesi og Valdísi merkt með gulu. Og Kristján Fjellsteð, þriðji knappinn í fjórða holi, hann keppir fyrir Borgfirðing og setur Kolbrá frá Grímarstöðum 9 vetra bleik blesótta, undan Konserti frá Hofi og Kolskur frá Dalvík og Kristján merktur með grænu. Og nú ætla ég að biðja þig Ingibjörg að setja upp á tölt. Ég ætla að biðja þig að setja upp á tölt. Ég ætla að biðja þig Valdís að hingra örlítið. Leyfinni Ingibjörgu að koma inn á. Og þið eru skráð upp á hægri hönd. Ingibjörg kemur þarna og setur upp á tölt. Svo mátt þú koma Valdís. Sett upp á hægt tölt, já, haltu bara áfram Ingibjörg, haltu bara áfram og svo kemur Kristján, glæsilegt hjá ykkur og það búið að loka vellinum, Kristján setur upp á tölt og við hefjum keppni á hægu tölti, gjörið þið svo vel. Þetta komið á hægu tölti, nú hægið þið niður og þið snúið við, Valdís, haltu bara áfram, snúð þú við Ingibjörg, snúð þú við, být þú aðeins Kristján, hingraðu augnablik og má ég nú sjá svona þarna Valdís, flott að snúa við þarna og svo ætlið þið að sýna okkur tölt með hraðabreytingum, gjörið svo vel.
Og þá fáum við að sjá greitt höld, þið sína okkur greitt höld, gjörið svo vel og ég ætla að biðja 5. holum að vera tilbúið, Jóhanna Lea, Alexander Þór. Og þetta komið, takk fyrir krakkar, glæsilegt hjá ykkur. Og ég ætla að biðja þig Kristján að koma við í fótaskoðun á leiðinni tilbaka. Og 5. hollarið í braut, Jóhanna Lea Hjaltadóttir úr Fáki, situr hörpudömu frá Gunnarsholti, 14 vetra rauð blesóta. Faðir hörpudömu glóin frá Halakoti og móðir Góla frá Gunnarsholti. Og Jóhanna merkt með rauðu. Með henni inn á Alexander Þór Hjaltason, einnig úr Fáki, setur tón frá hesta sín 11 vetra rauðan, undan þyti frá Skáney og hörpu frá Borgarnesi og Alexander mertur með gulu. Og ég verð að hrósa ykkur, bæði börn og unglingar, fyrir tímasetningar og hvað eru fljóta að koma inn á völlin. Standið ykkur alveg svakalega vel í þessu öllu saman. Og þarna kemur Alexander og þá má loka vellinum og þið hefjið keppni á hægu tölti, gjörið svo vel. Og þetta komið að hægu tölti, þannig að þið hægið niður og þið snúið við. Og þið sýnið okkur tölt með hraðabreytingum, gjörið svo vel. Og þá fáum við að sjá greitt tölt, þið sýna okkur greitt tölt, gjörið svo vel og ég ætla að biðja 7. holum að vera tilbúið, Viktoría Huld og Eivur Sveinbjörnsdóttir.
Þið megið hægja niður, þetta komið. Megið hægja niður, glæsilegt hjá ykkur. Og ég ætla svo að biðja 7. hol að ríða í braut. Viktoría Huld Hannesdóttir úr Geysi og Steinar frá Stíghúsi, 11 vetrarrauð blesóttur, Sundar Hannari frá Flugumýri 2 og Álöfu frá Ketilstöðum og Viktoría Mert með rauðu. Og með henni inn á Eivör Sveinbjörnsdóttir úr Spretti og Skál frá Skör, 13 vetra brún, Unnar Ramma frá Búlandi og Vár frá Skjálk og Eivör Mert með gulu. Einkunnir fyrir Jóhönnu Leu og Hörpudömur 5,0, 5,3, 5,3, 5,0 og 5,2 gera 5,17 og Alexander Þór og Tóll hljóta 6,0, 5,7, 5,7, 5,7 og 6,0 gera 5,80. Og þá búið að loka vellinum og því hef ég keppni á hægu tölti, gjörið svo vel. Þið megið hægja niður. Þið megið hægja niður og snúa við. Og þið sýnið okkur tölt með hraðabreytingum, gjörið svo vel. Og þá ætlum við að sjá greitt tölt, gjörið svo vel. Og 7. hol ætlar að vera tilbúið Daniel Örn, Svala Björk og Ragnar Dagur.
Og þetta komið stelpur, takk fyrir kærlega. Og ég ætla að biðja þig Eivör að koma við í fótaskoðun og leiðinni tilbaka. Og ég ætla að biðja 7. holum að ríða í braut. Þar kemur fyrstur Daniel Örn Karlsson úr hring, keppir fyrir hring, situr Snerru frá Skálakoti, 9 vetra rauð stjörnóta. Faðir Snerru skýr frá Skálakoti og móðir Sprengja frá sama stað. Þá kemur Svalabjörg Klinsdóttir úr Sleipni, situr Hrafnar frá Auðsholtsjálaugu, 18 vetra brúnan undan Aroni frá Strandarhöfði og Gíu frá Auðsholtsjálaugu. Daniel merktur með rauðu, Svalabjörg með gulu og Ragnar Dagur Jóhannsson úr Spretti, situr Kakala frá Pulu, 9 vetra rauð stjörnóttan undan Vökli frá Leirubakka og Kempu frá Auðsvassholti 1 og Ragnar Dagur merktur með grænu. Einkunnir fyrir Viktoríu og Steinar eru 7,0, 6,8, 6,8, 7,0 og 7,0 gera 6,93 og það fyrsta sætið eins og Eivör og Skál hljóta 6,5, 6,5, 6,5, 6,5 og 6,3 gera 6,50 og það þriðja sætið eins og Og þá búið að loka vellinum og þið hefjið keppni á hægu tölti, gjörið svo vel. Og þá hægið þið niður, Svala halt þú örlítið áfram áður en að þú snýrð við. Þú mátt fara að snúa við svona cirka þarna einhvers staðar. Og þá ætlið þið svo að sýna okkur tölt með hraðabreytingum, gjörið svo vel. Og þá fáum við að sjá greitt tölt, gjörið svo vel. Og 8. holallar tilbúið Anna Sigríður, Aron Einar og Hrafnar Freyr.
Og þetta komið, takk fyrir, þið megið hægja niður. Og við ætlum að fá 8. hol í braut, það Anna Sigríður Erlendsdóttir úr Geysi, situr Hlín frá Árbæjarhjáleigu 2, 7 vetra Brúnan undan Jarti frá Árbæjarhjáleigu 2 og Svörtusól frá Skarði. Ragnar Dagur, ég ætla að biðja þig að koma við í fótaskoðun á leiðinni tilbaka. Anna Sigríður mert með rauðu og mertur með gulu Aron Einar Ólafsson úr Geysi og situr Kragan frá Firði, 7 vetra rauðan undan Skaganum frá Skipaskaga og Kristínu frá Firði. Og Hrafnar Freyr Leósson þriðji knappinn í 8. holi, situr Heiðar frá Álfhólum 9 vetra rauðan, undan Eyvari frá Álfhólum og Iðunni frá Dalsmynni og Hrafnar mertur með grænu. Engunir fyrir Daniel og Snerru eru 5,7, 5,7, 6,0, 6,2 og 6,0 gera 5,90. Svala Björk og Hrafnar hljóta 5,7, 5,8, 6,0, 5,7 og 6,0 gera 5,83. Og Ragnar Dagur og Kakali hljóta 6,3, 6,0, 6,3, 6,3 og 6,5 geri 6,30 og það 7. til 8. sætið. Og þarna kemur hann Hrafnarinn hliðið, þá lokum við vellinum og þið hefji keppni á hægu tölti, gjörið svo vel. Og þetta komið af hægu tölti, þannig að þið hægið niður og þið snúið við. Og þið sýnið okkur svo tölt með hraðabreytingum, gjörið svo vel. Og þá ætlum við að fá svo greitt tölt, þið sýnið okkur greitt tölt, gjörið þið svo vel.
Stórglæsilegt hjá ykkur, takk fyrir, þið megið hægja niður. Það voru 2 keppendur eftir í þessari forkeppni í T3 í barnaflokki, þau í sikkvoru hollinu. Þannig að ég ætla að biðja hann Hilmi Pál Hannesson, sprettara, að koma í braut með hana Sigur Rós frá Akranesi, 8 vetra Bleik Blesóta, undan Skýr frá Skálakotu og Hermínu frá Akranesi. Og svo 1 keppandi eftir og það hún Kristín Rut Jónsdóttir og ég ætla að biðja hana bara að vera tilbúna inn á uppbytunarvellinum. Hilmir Páll, þú ert skráður upp á hægri hönd. Og þá lokum við vellinum. Og þú hefur keppni á hægu tölti, gjörðu svo vel. Og þú mátt hægja niður og snúa við. Og þú sýnir okkur tölt með hraðabreytingum, gjörðu svo vel. Og þá máttu sýna okkur greitt tölt, gjörðu svo vel.
Og þetta komið til mér, þakka þér fyrir kærlega. Þú mátt koma við fótaskoðun á leiðinni tilbaka. Og þá einn keppandi eftir og það hún Kristín Rut Jónsdóttir úr spretti, situr straum frá Hofstöðum, Garðabæ, 14 metra jarpan, undan Smára frá Skagaströnd og Brunku frá Varmadal. Og þú mátt ríða braut, Kristín. Að loknum lokinni þessari forkeppni í T3 í barnaflokki, boði Auðsholtshjáleigu, förum við í smá hlé til klukkan 15:40 og förum þá í T1 í úlingaflokki. En einkunnir fyrir Hilmi og Sigurrós eru 5,5, 5,2, 5,5, 5,8 og 5,8, gera 5,60. Útgráð upp á vinstri hönd, Kristín, það búið að loka vellinum og þú mátt hefja keppni á hægu tölti, gjörðu svo vel. Og þetta komið að hægu tölti, þú mátt hægja niður. Þú snýrð við. Og þú ætlar að sýna okkur næst tölt með hraðabreytingum, gjörðu svo vel. Og þá ætlar að fara í greitt tölt, þú ætlar að sýna okkur greitt tölt, gjörðu svo vel. Glæsilegt, takk fyrir kærlega, þú mátt hægja niður.
og þar með lauk forkeppni í T3 í barnaflokki og klukkan 15:40 ætlum við að fara í T1 í úlingaflokki. En við fyrst eftir að sjá hvernig þetta lítur allt saman út. En einkunnir fyrir Kristínu og Straumur 7,2, 7,0, 6,2, 7,0 og 7,2 gera 7,07 og það fyrsta sætið eftir þessa forkeppni. Jáhá. Þá hún Kristín Rutt efst eftir forkeppni með hann Straum með 7,07, í öðru sæti Viktoría Huld og Steinar með 6,93, Kristín Rutt einnig í þriðja sæti með hana Flugu 6,87, Eivör og Skálir í fjórða sæti með 6,50, svo koma þau jöfn í 5. til 7. sæti, Hilmir, Páll og Þoka, Valdís, Mist og Nota og Sigríður, Elva og Muni og þá eftir að reikna það út hvaða knapar fara upp í A-úrslitin og hverjir verða eftir í B en þau öll með 6,43. Svo þeir jafnir í 8. til 9. sæti Oliver, Síren og Gróa og Ragnar Dagur og Kakali með 6,30 og Helga Rún og Drottning þá í 10. sæti með 6,17 og af því að Kristín með 2 hesta þá kemur Hrafnar Freyr og Heiðar inn í B-úrslitin með 6,13 og þetta kemur allt í ljós núna bara von bráðar og ég vil endilega ítrekka það við aðstandendur og knapa að láta okkur vita hvaða hesta verði farið með í úrslit. En nú gerum við hlé til klukkan 15:40 og förum þá í T1 í barnaflokki, í úlingaflokki.
Já, og þá ætlum við að halda áfram og framundan er T1 í úlingaflokki og þar er Apríl Björk Þórisdóttir fyrst á blaði. Og hún er án efa tilbúin út á uppbytunarvelli. Allir dómarar eru klárir. Þetta eru Ólafur Árnason, Snorri Ólafsson, Pí Andersson, Ketill Valdimar Björnsson, Þórður Gretarsson og yfirdómari Steindór Guðmundsson. Já, þarna er hún komin, hún Apríl Björk Þórisdóttir úr spretti, situr Lilju frá Kvistum, 12 vetra Jarpa Stjörn, 8 undan Jarli frá Árbæjarhjálu 2 og Lúku 2 frá Kvistum. Og hún er mætt, vertu velkomin, þú hefur þína sýningu og gangið þér vel. Og ég ætla að biðja Árnýju Söru Hinriksdóttur að vera tilbúna.
Þakka ykkur fyrir Apríl Björk og Lilja. Hvað segið þið, enginn í brekkunni eða? Já, mér finnst nú vega gefa þessum flottu krökkum og ólingum gott klapp, en þá hún Árný Sara Hinriksdóttir næst í braut. Hún keppir fyrir Sörla, situr Móla frá aðalbóli 1-9 vetra Bleik Blesóttan. Það ekki skráður faðir en móðir hans Maístjarna frá Lambanessi. Og einkunnir fyrir Apríl og Lilju eru 6,8, 6,8, 6,8, 6,8 og 6,8. Það gerir 6,810. Og þetta köllum við bingo eins og maður segir. Þetta velkomin Árný, þú ríður í braut, hefur þína sýningu og gangið þér vel. Loftur Breki ætlar svo að vera tilbúin meðan Fannar. Takk ykkur fyrir Árný Sara og Móli. Þá hann Loftur Breki Hauksson næstur. Hann keppir fyrir Sleipni. Hann situr Fannar frá Blönduósi, 13 vetra brún skjóttan undan toppi frá Auðsholtshjáleigu og Ungru Ástrós frá Blönduósi. Þú mátt ríða í braut, Loftur.
Og Elimar Elvarsson ætlar að vera tilbúin með Sölku og þá Jóhanna Sigurlilja og Radius. Einkunnir fyrir Árnýju, Söru og Móla eru 6,2, 6,0, 5,8, 6,0 og 6,0 gerir 6,0. Þarna er að Loftur Breki að koma meðan Fannar. Vertu velkomin Loftur, þú rýður í braut, hefur þína sýningu og gangið vel. Þakka ykkur fyrir Loftur, Breki og Fannar. Þá næstur í braut hann Elimar Elvarsson, Geysisfélagi, situr Sölku frá Hólateigi, 7 vetra grá skjótta undan Ljósálfi frá Syðri Gegnishólum og Vordísi frá Hólateigi. Þú mátt ríða í braut, þú mátt endilega láta kasta toppi Loftur út af hliði. Vertu velkomin Elimar, þú hefur þína sýningu og gangið þér vel. Einkunnir fyrir Loftbreka og Fannar eru 6,8, 6,7, 5,8, 6,7 og 6,5 gera 6,63.
Takk ykkur fyrir Elimar og Salka. Þá næst í braut hún Jóhanna Sigurlilja Sigurðardóttir úr spretti, situr radíus frá Hofstöðum, 11 vetra brún stjörnóttan undan hring frá Gunnastöðum 1 og törn frá Tungu. Þú mátt ríða í braut Jóhanna. Og Ragnar Snær ætlar að vera tilbúin með hann Bil og þá Sól og Mær og þá Elvarún og Goði. Einkunnir fyrir Elimar og Sölku eru 6,5, 7,0, 6,3, 7,0 og 7,2, gerir 6,83 og það topp sætið eins og Og þarna kemur hún Jóhanna Sigurlilja meðan radíus, ertu velkomin, þú ríður í braut, hefur þína sýningu og gangið vel. Takk ykkur fyrir Jóhanna og radíus og ég ætla að biðja ykkur að koma við fótaskoðun á leiðinni tilbaka. En næstur í braut hann Ragnar Snær Viðarsson og Bilur frá Kvíarhóli. Þú máttur í braut Ragnar. Ragnar keppir fyrir Fák, Bilur frá Kvíarhóli, hann 7 vetra
Gamall brúnnalit undan Stormi frá Herjarhóli og Vornótt frá Hólabrekku. Sól Jónsdóttir ætlar svo að vera tilbúin með hana Mær, þá Elva Rún og Goði og þá Kristín María og Skjóni. Einkunnir fyrir Jóhönnu og Radíus eru 6,0, 6,2, 5,8, 5,8 og 6,3, það gerir 6,0. Þú velkomin Ragnar meðan bil, þú hefur þína sýningu og gangið þér vel. Já, Ragnar hefur ákveðið að stíga baki og hætta keppni. Við þökkum þeim kærlega fyrir. En þá næst í braut Sól Jónsdóttir og Mær frá Bergi. Sól keppir fyrir Snæfelling,
Mær 9 vetra gömul, brúnað lit, undan glóðafeiki frá Halakoti og Brá frá Bergi og þú mátt ríða í braut. Þetta er velkomin, þú ríður í braut, hefur þína sýningu og gangi þér vel. Og Elva Rún ætlar svo að vera tilbúin með Goða, þá Kristín María og Skjóni, þá Viktor Ambró og Glitnir og þá Linda Guðbjörg og Breki. Takk ykkur fyrir Sól og Mær. Þá næst í braut Elva Rún Jónsdóttir úr spretti, situr Goða frá Garðabæ, 9 vetra Jarpan, undan Straumi frá Feti og Hnotu frá Garðabæ. Þú mátt ríða í braut Elva, þú mátt endilega láta kasta toppi Sól út af hliði. Og þarna komaðu, vertu velkomin Elva Rún, þú ríður í braut, hefur þína sýningu og gangi þér vel. Kristín María ætlar svo að vera tilbúin með Skjóna, þá Viktor og Glitnir, Linda Guðbjörg og Breki og þá Viktor Leifsson og Eldey. Einkunnir fyrir Sól og Mær eru 5,7, 5,5, 5,5, 5,8 og 5,3 gera 5,57.
Þakka ykkur fyrir, Elva Rún og Goði. Þá næst í braut Kristín María Kristjánsdóttir og Skjóni frá Skálakoti sem 8 vetra grá skjóttur. Faðir Skjóna skýr frá Skálakoti og móðir Baldurs brá frá Hveragerði. Kristín María keppir fyrir Jökul og þú mátt ríða í braut. Viktor Andbró ætlar svo að vera tilbúin með Glitni, þá Linda Guðbjörg og Breki, Viktor og Eldey og Emma Rún og Váli. Einkunnir fyrir Elvu Rún og Goða. Þarna koma þau Kristín María og Skjóni, vertu velkomin, þú ríður í braut, hefur þína sýningu og gangi þér vel. Vantar mig bara einkunnir frá 3. dómara. Takk ykkur fyrir, Kristín María og Skjóni. Nú einkunnir fyrir Elvu Rún og Goða eru 7,0, 7,0, 6,8, 7,0 og 6,7, gera 6,93 og það fyrsta sætið eins og Þá næstur í braut Viktor Arnbró Þórhallsson úr Funa, situr Glitni frá Istagerði 17 vetra Jarpan undan Tigli frá Gýgjarhóli og Sölku frá Istagerði og þú mátt ríða í braut. Linda Guðbjörg ætlar svo að vera tilbúin með Breka, þá Viktor og Eldey, Emma Rún og Váli og Ylfa Sól og Loki.
Ertu velkomin, Viktor, þú ríður í braut, hefur þína sýningu og gangi þér vel. Einkunnir fyrir Kristínu Maríu og Skjón eru 6,3, 6,5, 6,3, 6,3 og 6,5 gera 6,37 og það er 5. sætið eins og er. Þakka ykkur fyrir, Viktor og Glitnir. Ég ætla að biðja ykkur að koma við í fótaskoðun á leiðinni tilbaka. Og í braut ætlar að koma Linda Guðbjörg Friðriksdóttir og Breki frá Sunnuhvoli. Breki 9 vetra gamall jarðburðalit undan spuna frá Vesturkoti og blekkingu frá Sunnuhvoli. Linda Guðbjörg keppir fyrir Geysi og þú mátt ríða í braut. Einkunnir fyrir Viktor og Glitni eru 5,3, 4,5, 5,0, 5,2 og 5,2 gera 5,13. Þú velkomin, Linda, meðan Breka, þú ríður í braut, hefur þína sýningu og gangi þér vel. Emma Rún ætlar að vera tilbúin með Vála, þá Ylva Sól og Loki, þá Una Björt og Heljar og þá Viktor Óli og Hreimur.
Þakka ykkur fyrir Linda Guðbjörg og Breki. Þá næstur í braut hann Viktor Leifsson, Fáksfélagi. Hann situr Eldeyju frá Mýkjunesi 2, 8 vetra rauða, undan skýr frá Skálakoti og reynd frá Holtsmúla 1. Og þú máttir í því braut, Viktor. Tilbúin á eftir Viktor Emma Rún og Váli, þá Ylva Sól og Loki, þá Una Björt og Heljar, þá Viktor Óli og Hreimur og þá Greta Berglind og Hágangur. Einkunnir fyrir Lindu og Breka eru 6,3, 6,2, 6,7, 6,3 og 6,3, gera 6,30 og það 7. sætið eins og Þetta velkomin Viktor, meðan Eldeyju þú rýður í braut, hefur þína sýningu og gangið þér vel. Og þessi flokkur og þessi grein T1-0 í boði Sportfáka. Þakka ykkur fyrir Viktor og Eldey. Og þá næst í braut Emma Rún Sigurðardóttir og Váli frá Efra Langholti. Emma Rún keppir fyrir Jökul en Váli 17 vetra gamall jarpur að lit undan Stála frá Kerri og Venus frá Reykjavík. Og þú mátt ríða í braut Emma Rún og þú mátt endilega láta kasta toppi Viktor.
Ylva Sól ætlar að vera tilbúin með Loka, þá Una Björt og Heljar, þá Viktor Óli og Hreimur, Greta Berglind og Hágangur og Fríða Hildur og Hrynjandi. Velkomin Emma Rún meðan Vála, þú ríður í braut, hefur þína sýningu og gangið þér vel. Viktor og Eldey hafa hlotið 5,8, 5,3, 6,2, 5,8 og 5,7, gera 5,77. Þakka ykkur fyrir Emma Rún og Váli. Og þá næst í braut Ylva Sól Agnarsdóttir og Loki frá Flögu. Þú mátt ríða í braut, Ylva. En Loki frá Flögu 13 vetra gamall, rauð skjóttur að lit undan legg frá Flögu og Gloríu frá Flögu. Og Ylva Sól keppir fyrir létti og verður velkomin, þú ríður í braut, hefur þína sýningu og gangið þér vel. Una Björt ætlar að vera tilbúin með Heljar, þá Viktor Óli Hreimur, Greta Berglind Hágangur, Fríða Hildur og Hrynjandi og Sólveig Þaula og Djörvung. Einkunnir fyrir Emmu Rún og Vála eru 6,2, 6,3, 6,3, 6,2 og 6,2 gera 6,23.
Takk ykkur fyrir Ylfa Sól og Loki. Þá næst í braut Una Björt Valgarðsdóttir og Heljar frá Víkum. Heljar 7 vetra gamall, brún skjóttur að lit, undan Erró frá Ási 2 og Teistu frá Miðsitju. Þú máttir í braut Una. Viktor Óli ætlar svo að vera tilbúin með hreim, þá Greta Berglind og Hágangur. En einkunnir fyrir Ylfu Sól og Loka eru 6,5, 6,3, 6,0, 6,3 og 6,3 gera 6,30 og það 7. til 7. sætið eins og staðan núna. Og þarna kemur hún Una Björt meðan Heljar, vertu velkomin, þú ríður í braut, hefur þína sýningu og gangið þér vel.
Þakka ykkur fyrir, Una, Björt og Heljar. Ég ætla að biðja þig, Una, að koma við fótaskoðun á leiðinni tilbaka. Og Viktor Óli Helgason, þú mátt ríða í braut. En Viktor Óli keppir fyrir Sleipni, hann situr hreim frá Stuðlum, 8 vetra bleikan, undan Ómi frá Kvistum og Hnotu frá Stuðlum. En einkunnir fyrir Unu og Heljar eru 3,8, 4,7, 4,0, 4,7 og 4,5, það gera 4,40. Vertu velkomin, Viktor Óli, meðan hreim, þú ríður í braut, hefur þína sýningu og gangið vel. Greta Berglind ætlar að vera tilbúin með hágang, þá Fríða Hildur og Hrynjandi, þá Sólveig Þula og Djörfung og þá Vigdís Anna og Árvakur.
Þakka ykkur fyrir Viktor og Hreimur. Þá næst í braut hún Greta Berglind Jakobsdóttir. Hún situr hágang frá miðfelli 2 sem 9 vetra gamall, brúnna jarpuralit undan hring frá Gunnarstöðum 1 og brúði frá Syðra Skörðugili. Greta Berglind keppir fyrir Skagfirðing og þú mátt ríða í braut. Fríða Hildur ætlar svo að vera tilbúin meðan hrynjanda, þá Sólveig Þulótt, Djörfung, Vigdísan og Árvakur og Kári og Fáfnir. Einkunnir fyrir Viktor, Óla og Hreimur 6,5, 6,2, 6,3, 6,5 og 6,3, það gerir 6,37 og það 7. sætið eins og Vertu velkomin Greta Berglind meðan hágang þú ríður í braut, hefur þína sýningu og gangið vel. Þakka ykkur fyrir.
Greta Berglind og Hágangur, þá næst í braut Fríða Hildur Steinarsdóttir og hrynjandi frá Hrísdal og þú máttir í braut, Fríða. Fríða keppir fyrir Geysi, hrynjandi 10 vetra gamall, bleik áláttur að lit, undan Stegg frá Hrísdal og Sigurrós frá Strandarhjáleigu. En einkunnir fyrir Gretu og Hágangur 5,8, 6,3, 5,7, 6,0 og 6,2 gera 6,0. Þú velkomin Fríða Hildur með hrynjandi að þú ríður í braut, hefur þína sýningu og gangi vel. Sólveig Þula ætlar að vera tilbúin með hana Djörfungu, þá Vigdís Anna og Árvakur, Kári og Fáfnir og þá Álfheiður Þóra og Óska Mey. Þakka ykkur fyrir Fríða Hildur og hrynjandi. Þá næst í braut hún Sólveig Þula Óladóttir og Djörfung frá Flagbjarnarholti og þú máttir í braut Sólveig. Sólveig keppir fyrir Sörla. Djörfung 11 vetra gömul og brúna lit. Hún undan Vála frá Efra Langholti og Dáð frá Flagbjarnarholti. Velkomin Sólveig, þú ríður í braut, hefur þína sýningu og gangi vel. Vigdís Anna ætlar svo að vera tilbúin meðan Árvak.
Einkunnir fyrir Fríðu og Hrynjanda eru 6,3, 6,2, 6,3, 6,3 og 6,3, gerir 6,30 og það er 7. til 9. sætið eins og er. Þakka ykkur fyrir Sólveig, Þula og Djörvung. Þá er næst í braut Vigdís Anna Hjaltadóttir, keppir fyrir Sleipni, situr Árvag frá Minniborg, 9 vetra gráan, undan Djarfi frá Minniborg og Ásinju frá Ármóti. Þú mátt ríða í braut, Vigdís. Einkunnir fyrir Sólveigu og Djörvungu eru 5,8, 5,2, 5,7, 5,5 og 5,5, gera 5,57. Velkomin Vigdís meðan Árvag, þú ríður í braut, hefur þína sýningu og gangið er vel. Kári ætlar að vera tilbúin með Fáfni, þá Álfheiður Þóra og Óskamey, þá Gabriel Lindar og Olsen og þá Erla Rán og Fjalar.
Takk ykkur fyrir Vigdís, Anna og Árvakur og ég ætla að biðja ykkur að koma við fótaskoðun á leiðinni tilbaka. En næstur í braut hann Kári Sveinbjörnsson. Hann situr Fáfni frá Flagbjarnarholti, 7 vetra rauð blesótt glófextan undan straumi frá Feti og Gyðju frá Lækjarbotnum. Og Kári keppir fyrir sprett og þú mátt ríða í braut. Álfur Þóra ætlar svo að vera tilbúin með Óska Mey, þá Gabriel og Olsen, Erla Rán og Fjalar og Elisabeth Líf og Fenrir. Einkunnir fyrir Vigdísi og Árvakur 5,0, 5,7, 5,7, 5,5 og 6,2 gera 5,63. Vertu velkomin Kári meðan Fáfni, þú hefur þína sýningu og gangi þér vel. Takk ykkur fyrir Kári og Fáfnir. Þá næst í braut hún Álfheiður Þóra Ágústsdóttir og Óska Mey frá Íbishóli. Þú mátt ríða í braut, Álfheiður. Einkunnir fyrir Kára og Fáfnir 6,2, 5,7, 5,8, 5,8 og 5,5 gera 5,77. Já, Álfheiður keppir fyrir Jökul, situr Óska Mey frá Íbishóli, 7 vetra Jarpa, undan Óska Steini frá Íbishóli og Seilu frá Efra Langholti. Ertu velkomin, Álfheiður, þú ríður í braut, hefur þína sýningu og gangi þér vel.
Þakka ykkur fyrir Álfur Þóra og Óska mei. Þá næstur í braut hann Gabriel Lillendal Friðfinnsson úr Fáki, Situr Olsen frá Egilsá, 9 vetra rauð blesóttan undan Sveini Hervari frá Þúfi Landeim og Solku frá Galtastöðum. Og þú máttur í því braut, Gabriel. Og einkunnir fyrir Álfheiði og Óska mei eru 6,8, 6,5, 6,7, 6,7 og 6,8 gera 6,73 og það fjórða sætið eins og Og núna þegar að það 20. og svo mikið sem þriðji keppandi að ríða í braut, hann Gabriel Lillendal, vertu velkominn, þú hefur þína sýningu og gangið þér vel, að ríða í braut, að þá staðan þannig að það þarf 6,63 til að komast í A-úrslit og 6,30 inn í B-úrslitin.
Þakka ykkur fyrir, Gabriel og Olsen. Þá næst í braut Erla Rán Róbertsdóttir og Fjalar frá Litlagarði. En Fjalar 10 vetra gamall, jarpur að lit, undan Kiljani frá Árgerði og Hremsu frá Litlagarði. Erla Rán keppir fyrir Sörla og þú mátt ríða í braut. Vertu velkomin Erla, meðan Fjalar þú ríður í braut hefur þína sýningu og gangi vel. Einkunni fyrir Gabriel og Olsen eru 6,3, 6,7, 6,7, 6,5 og 6,7. Það gerir 6,63 og 5. sætið eins og Vertu velkomin Erla Rán, þú hefur þína sýningu og gangi vel. Elisabeth Líf ætlar að vera tilbúin með Fenri, þá Róbert Darri og Rökkvi og þá Jórunn Edda og Blær. Þakka ykkur fyrir, Erla og Fjalar. Þá næst í braut Elisabeth Líf Sigvaldadóttir og Fenrir frá Kvistum og þú mátt ríða í braut, Elisabeth. En Fenrir 10 vetra gamall, hann moldóttur að lit, undan Gaumi frá Auðsholt Sjálaugu og Frigg frá Heiði.
velkomin Elisabeth meðan Fenrir þú rýður í braut, hefur þína sýningu og gangi þér vel. Róbert Darri ætlar að vera tilbúin með Rökkva, þá Jórunn Edda og Blær og þá Berta Líf og Hólmi. Takk ykkur fyrir, Elisabeth Líf og Fenrir. Þá næstur í braut Róbert Darri Edvardsson og Rökkvi frá Hólaborg. Þú mátt rýða í braut, Róbert. En Róbert keppir fyrir Geysi, Rökkvi frá Hólaborg, hann er 12 vetra gamall, brúnna lit undan Vökli frá Árbæ og Rán frá Þorkelshóli 2. Þarstu velkomin, Róbert, þú rýður í braut, hefur þína sýningu og gangið þér vel. Þór með Blæ, þá Berta Líf og Hólmi og þá Lilja Rún og Sigð. Einkunnir fyrir Elisabeth Líf og Fenrir eru 6,8, 6,8, 6,8, 6,8 og 6,8. Það er komið annar bingo og það gerir 6,83 til 4. sætið og þú mátt fara í fótaskoðun á leiðinni tilbaka.
Þakka ykkur fyrir, Róbert og Rökkvi. En þá næst í braut hún Jórunn Edda Antonsdóttir og Blær frá Tjaldhólum. Jórunn Edda keppir fyrir Geysi, Blær 7 vetra gamall, rauð blesóttur vindhærður að lit. Faðir hans frægur frá Strandarhöfði og móðir Hilling frá Kaldbak og þú máttir í því braut. Berta Líf ætlar svo að vera tilbúin með Hólma, þá Lilja Rún og Sigð, þá Súsanna Guðlaug og Ronja. Einkunnir fyrir Róbert og Rökkva eru 6,5, 6,7, 6,8, 6,5 og 6,8, gerir 6,67 og það 7. sætið eins og er.
Takk ykkur fyrir, Jórunn Edda og Blær. Þá næst í braut Berta Líf Bergstað og Hólmi frá Kaldbak. Berta Líf keppir fyrir Fák, Hólmi frá Kaldbak, hann 12 vetra grár, undan Váki frá Vassenda og Von frá Kaldbak og þú mátt ríða braut, Berta. Lilja Rún ætlar svo að vera tilbúin með sig, þá Súsanna Guðlaug og Ronja, þá Íris Thelma og Blakkur, Loftur, Breki og Fylking, Elsa Kristín og Arnar, Hjördís Halla og Rutt, Anton Óskar Fengsæll og Ragnar Snær og Stimpill. Velkomin Berta, meðan Hólma þú ríður í braut, hefur þína sýningu og gangið þér vel. En einkunnir fyrir Jórunni, Eddu og Blæ eru 6,0, 5,5, 6,5, 5,7 og 5,7 gera 5,80.
Þakka ykkur fyrir Berta Líf og Hólmi. Þá næst í braut hún Lilja Rún Sigurjónsdóttir og Sigð frá Syðri Gegnishólum og þú mátt ríða í braut, Lilja. Lilja keppir fyrir Fák en Sigð 10 vetra gömul, hún bleik blesótt að lit, faðir hennar konsert frá Hofi og móðir Álfastjarna frá Syðri Gegnishólum. Nú erum við að þetta hér inn á blað 3 í ráslista, þannig að það eru þá 6 keppendur eftir í þessum úrlingaflokki T1 í boði Sportfáka. En einkunnir fyrir Bertu og Hólma eru 6,2, 6,0, 5,8, 6,3 og 6,3 gera 6,17. Þú velkomin Lilja meðan að Sigð, þú ríður í braut, hefur þína sýningu og gangið vel. Súsanna Guðlaug ætlar að vera tilbúin með Ronju og þá Íris Thelma og Blakkur. Þakka ykkur fyrir, Lilja Rún og Sigð.
Og þá næst í braut Súsanna Guðlaug Halldórsdóttir og Ronja frá Rýp. 3. Hún 11 vetra gömul, rauð stjörnótta litunda roða frá Garði og glóð frá Rýp 3. Súsanna keppir fyrir Skagfirðing og þú mátt ríða í braut. Íris Thelma ætlar svo að vera tilbúin með blakk og þá Loftur Breki og Fylking. Einkunnir fyrir Lilju Rún og Sigð eru 7,0, 7,2, 6,7, 7,0 og 7,2, gera 7,07 og það fyrsta sætið eins og Þetta velkomin Súsanna, meðan á Ronju, þú hefur þína sýningu og gangi þér vel. Takk fyrir þetta kærlega Súsanna og Ronja og þá næst í braut Íris Thelma Halldórsdóttir og blakkur frá Árbæjarhjáleigu 2. Þú mátt ríða í braut. Íris Thelma og þú mátt fara í fótaskoðun Súsanna. Mátt láta kasta toppi út af hliði en Íris Thelma keppir fyrir sprett. Blakkur 10 vetra gamall, brúnað lit undan stormi frá Herjarhóli og Heklu frá Skarði.
Velkomin Íris, þú hefur þína sýningu og gangi þér vel. Loftur Breki ætlar svo að vera tilbúin með fylkingu, þá Elsa Kristín og Arnar. Takk fyrir þetta Íris og Blakkur. Þá næstur í braut Loftur Breki Hauksson úr Sleipni. Hann setur fylkingu frá Austurási 6 vetra leirljós stjörnótta undan draupni frá Stuðlum og óperu frá Nýjabæ. Þú máttir í brautu Loftur Breki. Elsa Kristín ætlar svo að vera tilbúin með Arnar, þá Hjördís, Halla og Rut. Anton Óskar og Fengsæll og lokum Ragnar Snær og Stimpill. Einkunnir fyrir Írisi, Telmu og Blakkur 5,8, 5,5, 6,2, 5,7 og 5,7 gera 5,73. Vertu velkomin Loftur Breki með hana fylkingu, þú ríður í braut, hefur þína sýningu og gangi þér vel.
Þakka ykkur fyrir kærlega, Loftur, Breki og fylking. Og þá næst í braut hún Elsa Kristín Gretarsdóttir, keppir fyrir Sleipni, situr Arnar frá Sólvangi 10 vetra brúnan, undan Gaumi frá Þsholtshjáleigu og Silju frá Sólvangi og þú mátt ríða í braut. Hjördís Halla ætla svo að vera tilbúin með hana Rut, en einkunnir fyrir Loft og fylkingu eru 5,8, 6,3, 6,0, 6,2 og 6,2 gera 6,13. Þarna koma þau, Elsa Kristín og Arnar, vertu velkomin, þú ríður í braut, hefur þína sýningu og gangið þér vel.
Takk fyrir þetta, Elsa, Kristín og Arnar. Þá næst í braut hún Hjördís Halla Þórarinsdóttir, keppir fyrir Skagfirðing, situr Rut frá Hestkletti, 8 vetra Jarpa undan Narra frá Naomi frá Saurbæ og þú máttir í því braut, Hjördís. Þú mátt endilega láta kasta toppi, Elsa mín, út af hliði. Takk fyrir það, kærlega. En engunir fyrir Elsu og Arnar eru 6,2, 6,3, 6,5, 6,2 og 6,5 gera 6,33. Vertu velkomin Hjördís Halla með hana Rut, þú ríður í braut, hefur þína sýningu og gangi þér vel. Anton Óskar ætlar að vera tilbúin með fengsæl og Ragnar Snær þá með stimpil að lokum. Takk fyrir þetta Hjördís Halla og Rut. Þá ætla ég að bjóða Anton Óskar Ólafsson og fengsal frá Jórvík velkomna í braut.
En Fengsæll 14 vetra gamall, brúnnaðlitt, undan hófi frá Varmalæk og fjöður frá Jórvík. Anton Óskar keppir fyrir Geysi. Verður velkomin, Þuríður í braut, hefur þína sýningu og gangið þér vel. Og Ragnar Snær ætlar að vera tilbúin með stimpil. En einkunnir fyrir Hjördísi Höllu og Rut eru 6,5, 6,5, 6,3, 6,0 og 6,0 gera 6,27. Takk ykkur fyrir. Anton og Fengsæll, ég ætla að biðja þig að koma við í fótaskoðun á leiðinni tilbaka. Þá einn keppandi eftir, það hann Ragnar Snær Viðarsson, Fáksfélagi, hann setur stimpil frá Strandarhöfði 11 vetra brúnan, stimpillur undan Kráki frá Blesastöðum 1A og Sunnu frá Suðurmannaleiðarbæ 2 og þú mátt ríða í braut. Einkunnir fyrir Anton og Fengsæll eru 6,5, 6,7, 7,0, 6,8 og 6,8 gerir 6,77 og það 7. til 7. sæti. Eins og
og þarna koma þeir Ragnar Snær og Stimpill. Vertu velkomin Ragnar, þú ríður í braut, hefur þína sýningu og gangið þér vel. Þakka ykkur fyrir Ragnar Snær og Stimpill og þar með lauk forkeppni í tölti T1 í úlingaflokki hér á þessu Íslandsmóti. Og núna gerum við hlé til klukkan 19:10 og þá förum við í gæðingaskeið. Og við höfum bara eftir að fá einkunnir fyrir Ragnar og Stimpill. Þeir hljóta 6,0, 6,3, 6,7, 6,5 og 6,7 gera 6,50. Þá lítur þetta þannig út að efst eftir forkeppni Lilja Rún Sigurjónsdóttir og Sigð frá Syðri Gegnisólum með 7,07. Í öðru sæti Elva Rún Jónsdóttir og Goði frá Garðabæ með 6,93.
Í 3. sæti er Elimar Elvarsson og Salka frá Hólategi með 6,83 og svo eru þar jafnar í 4. til 5. sæti Apríl Björk Þórisdóttir og Lilja frá Kvistum og Elisabeth Líf Sigvaldadóttir og Fenrir frá Kvistum með 6,80. Jöfn í 7. til 7. sæti efst inn í bíóslitin eru Erla Rán Róbertsdóttir og Fjalar frá Litlagarði og Anton Óskar Ólafsson og Fengsæll frá Jórvík með 6,77. Í 8. sæti er Ólöf Þóra Ágústsdóttir og Óskar Mey frá Íbishóli með 6,73. Í 9. sæti er Róbert Darri Edvardsson og Rökkvi frá Hólaborg með 6,67 og svo þeir jafnir í 10. til 11. sæti Gabriel Lilledar Friðfinnsson og Olsen frá Egilsá og Loftur Breki Hugson og Fannar frá Blöndósi með 6,63 og ekki það að það sé á samkvæmt nýju svona tölum að þá er Gabriel ofar í 10. sæti og fer hann því bíóslit og Loftur Breki þá í 11. sæti. En þetta kemur allt í ljós og nú tökum við hlé þangað til 19:10 og þá, ég veit að það er eitthvað gott á boðstólnum hérna inn í Reiðhöll hjá stelpunum í kaffisölunni.
Hér erum við að undirbúa allt fyrir skeiði. Þetta allt að verða tilbúið. Klukkan 5 mínútur yfir 7, þannig að við eigum ennþá 5 mínútur. Dómarar eru að koma sér vel fyrir. Og það gaman að segja frá því, eins og ég sagði áðan, að þá það Hestvit sem býður okkur upp á þennan gæðingaskeiðsflokk hér hjá okkur á Íslandsmeistaramóti barna og unglinga. Við þökkum þeim kærlega fyrir. Og Bláa Lónið býður einnig eða gefur gjafabréf fyrir sigurvegarann. Þannig að engin pressakrakkar, koma svo því sem viljið fara í Bláa Lónið. Það allt undir núna. Núna ætla ég að byrja knapa að fara að færa sig yfir. Það eru 2 mínútur í að við hefjum dagskrá, þannig að núna passar fyrir ykkur krakkar að fara að færa ykkur yfir brautina.
Jæja, núna verð ég að biðja ykkur knappar að yfirgefa brautina því að núna erum við að fara að byrja. Núna styttist í að við hefjum dagskrá og ég þarf að fá staðfestingu að allir dómarar séu tilbúnir. Ég þarf að sjá ykkur, ég sé þig. Allir tilbúnir, ok. Við erum aðeins að græja tölvurnar hérna hjá okkur og leið og það klárt að þá kalla ég fyrsta knappa inn og ég veit að krakkar þið kunnið þetta allt svo vel að þið hjálpið okkur að láta þetta rúlla létt og vel. En við erum aðeins að vinna hér í tölvumálum og svo byrjum við. Og við erum að fara hér í gæðingaskeið unglinga sem í boði Hestvit og eins og áður sagði að þá það Bláa lónið sem gefur gjafabréf hér fyrir sigurvegarann. Þannig að þetta að verða gríðarlega spennandi.
Jæja, þá getum við hafið dagskrána. Ég ætla að bjóða fyrsta knapa að ríða í braut. Það hún Svava Marí Þorsteinsdóttir og Sæld frá Syðra Langholti. Gjörðu svo vel Svava og Gabriel að vera tilbúin og þá Lilja Rún. Og hér fara þær Svava og Sæld og einhvern fyrir við bíðum eftir einhvernum. Vantar frá fyrsta dómara. Ég er ekki búin að kalla næsta knapa í braut ef þið gætu fylgst aðeins með eða einhver hjálpa okkur aðeins þarna út á enda. Við erum enn að vinna í því að fá restina af einhvernum fyrir fyrsta knapa. Jæja, þetta er alveg að koma hjá okkur. Einhvern hjá fyrsta dómara fyrir niðurtöku eru 3,0. Það er 0 fyrir fyrri hlutan af skeiðið, 0 fyrir annan, það er engin tími og það er 0 fyrir niðurhæfingu. Þá mátt þú koma næsti knapi, Gabriel Lillendal, gjörðu svo vel og Gabriel sýnir okkar hann Jökul frá Stóru Ásgeisá. Gjörðu svo vel Gabriel og Lilja Rún að vera tilbúin. Og hér fóru þeir Gabriel og Jökull, þökkum ykkur fyrir og við fáum og einhvernir fyrir niðurtöku eru 0, fyrir hlutin er 0, það er 6 hjá 6 fyrir seinni hlutan af skeiði, tímin er 9,09 og dómari 50 fyrir niðurhæfingu er 6,5. Og þá köllum við þriðja knapa í braut, það er Lilja Rún Sigurjónsdóttir og Heiða frá Skák. Gjörðu svo vel Lilja Rún og Elisabeth Vaka að vera tilbúin. Já, hér klára þær Lilja Rún Sigurjónsdóttir og Heiða frá Skák. Þökkum ykkur fyrir og við erum að fá hér einhvernir fyrir þær. Og fyrir niðurtöku eru 7,5, fyrir hluta er 6,5, það er 7,0, tímin er 8,24 og fyrir niðurhæfingu eru 7,0 sem gera 7,83, takk fyrir það.
Og þá það Elísabet Vaka og hljómur frá Bakkakoti. Gjörðu svo vel Elísabet og Ragnar Snær að vera tilbúin. Og hér fara Elísabet Vaka og hljómur frá Bakkakoti og ég þarf að spyrja lág hjá þeim. Nú einkunnir hér fyrir niðurtöku eru 7,0, fyrir skeið eru 7,0 og 6,5, tíminn 8,51 og fyrir niðurhægingu fyrir niðurhægingu 7,0 og þetta gerir 7,50 í meðalengun. Takk fyrir það. Þá má Ragnar Snær Viðarsson og Kjalar frá Ytri Vallholti ríða í braut og Ásta Hólmfríður að vera tilbúin. Hér kláruðu þeir Ragnar Snær og Kjalar og einkunnir eru fyrir niðurtöku eru 6,5, það 5,5 fyrir hlutan, það 0 fyrir seinni hlutan, það ekki tími og 0 fyrir niðurhægingu. Og þá mátt þú, Ásta Hólmfríður Ríkarsdóttir og Sæla frá Hemlu 2, þið eru næstar í röðinni, gjörið svo vel, og Kristín Rut að vera tilbúin. Og þetta voru þær Ásta Hólmfríður Ríkarsdóttir og Sæla frá Hemlu 2, við þakkum þeim fyrir. Og hér eru að koma einkunnir. Það 5,5 fyrir niðurtöku, 6,5 og 7,0 fyrir skeið. Tíminn 8,70 og fyrir niðurhægingu 7,0 og þetta gerir 7,08 í meðalengun. Þá næsti knapi Kristín Rut Jónsdóttir og Hind frá Dverghamri. Gjörðu svo vel Kristín Rut og Jón að vera tilbúin. Og já, þetta var Kristín Rut og Hind frá Dverghamri og það 0 fyrir niðurtöku, það lá ekki hjá og ekki heldur hvorugur hlutinn, það 0 fyrir tíma og 0 fyrir niðurhægingu. Þá má Jón Guðmundsson og Brá frá Gunnarsholti ríða í braut og Hákon Þór að vera tilbúin.
Já, hér fara þau Jón Guðmundsson og Brá frá Gunnarsholti, þökkum ykkur fyrir og það 0 fyrir niðurtöku, það lá ekki, hvorki fyrir hlutinni seinni, það engin tími og 0 fyrir niðurhægingu. Þá má Hákon Þór Kristinsson og Stanley frá Hlemmiskeiði 3 ríða í braut og Berta Líf Bergstað að vera tilbúin. Já, þetta voru þeir Hákon Þór Kristinsson og Stanley frá Hlemmiskeiði 3, þökkum ykkur fyrir og við erum að bíða eftir tímanum, þarna kemur hann, það 6,0 fyrir niðurtöku, 7,0 fyrir skeið og 6,5 fyrir skeið. Tíminn 9:01 og fyrir niðurhægingu eru 6,5 og það gerir 6,83 og þá má 10. knapi ríða í braut, það hún Berta Líf Bergstað, hún sýnir okkur borgarbúa frá Árbæjarhjáleigu 2, vertu velkomin Berta Líf og Jóhanna Dýrleif að vera tilbúin. Já, hér klára þau Berta Líf og borgarbúi og það hér koma tölur, það 0 fyrir niðurtöku, það 0 fyrir skeið, það engin tími og 0 fyrir niðurhægingu. Þá má Jóhanna Dýrleif Guðjónsdóttir og höfðingi frá Hjallanesi 1 ríða í braut og Loftur Breki að vera tilbúin. Já, hér var það Jóhanna Dýrleif Guðjónsdóttir og höfðingi frá Hjallanesi og það 0 fyrir niðurtöku, það 0 fyrir skeið, það engin tími og 0 fyrir niðurtöku. Þá má koma Loftur Breki Hauksson og Glókollur frá Selfossi, vertu velkomin Loftur og Unnur Rós að vera tilbúin.
Hér voru þeir Loftur Breki og Glókollur og það er 0 fyrir niðurtöku, 0 fyrir skeið, engin tími og 0 fyrir niðurhægingu. Þá mátt þú koma Unnur Rós Ármannsdóttir og Næturkráka frá Brjánsstöðum og Ída Mekkin að vera tilbúin. Já, hér voru Unnur Rós Ármannsdóttir og Næturkráka frá Brjánsstöðum og það er 0 fyrir niðurtöku, það er 0 fyrir fyrri hlutan, 6,0 fyrir seinni hlutan. Tíminn er 9,67 og það er 3,0 fyrir niðurhægingu. Þetta gerir 3,42 í meðalengun. En þá er komið að 14. knappa, það er hún Ída Mekkin Hlynsdóttir og Brák frá Lækjarbrekku 2 og Sigurður Ingvarsson að vera tilbúin. Já, hér fóruð þær Ída Mekkin og Brák og það er 6,5 fyrir niðurtöku, það er 0 fyrir skeið, það er engin tími og 0 fyrir niðurhægingu. Þá er það Sigurður Ingvarsson og Ísak frá Laugamýri, gjörðu svo vel Sigurður, og Embla Dögg að vera tilbúin. Já, þetta voru þeir Sigurður Ingvarsson og Ísak frá Laugamýri, þakkum ykkur fyrir. Og einkunnir fyrir niðurtöku eru 5,0 fyrir skeið, 5,5 og 4,0. Tíminn er 11,67 og fyrir niðurhægingu 4,0 og þetta gerir meðalengun 3,33. Þá má 16. knapi ríða í braut, það er hún Embla Dögg Daníelsdóttir og Askja frá Ási 2, gjörðu svo vel Embla Dögg, og Álfheiður Þóra að vera tilbúin. Hér fara þær Embla Dögg og Askja, við þökkum ykkur fyrir. Og einkunnir eru hér fyrir niðurtöku, það er 0, það er 3,0 fyrir skeið og 3,0 fyrir skeið. Tíminn er 14,51 og fyrir niðurhægingu 2,5 og þetta gerir 1,42 í meðalengun. Þá er það Álfheiður Þóra Ágústsdóttir og Gammur frá Ósabakka 2 og Elisabeth Líf að vera tilbúin.
Já, hér kláruðu þau Álfheiður Þóra Ágústsdóttir og Gammur frá Ósabakka, þökkum ykkur fyrir. Og einkunnir fyrir Álfheiði það er 0 fyrir niðurtöku, það er 0 fyrir skeið, 6,0 fyrir skeið, það er engin tími og fyrir niðurhægingu 5,5 og þetta gerir 1,92 í meðalengun. Og næst er það Elísabet Líf Sigvaldardóttir og Hildur frá Feti og Ísabella Helga að vera tilbúin. Já, hér brunuðu þau Elísabet Líf og Hildur, það er 0 fyrir niðurtöku, það er 0 fyrir skeið, 0 fyrir skeið, það er engin tími og 0 fyrir niðurhægingu. Þá er næsti knappi númer 19, hún Ísabella Helga Játvarsdóttir, sýnir okkur hann lávarð frá Ekru. Gjörðu svo vel Ísabella og Róbert Darri að vera tilbúin. Já, þetta var Ísabella Helga Játvarsdóttir og lávarður frá Ekru. Og það eru 6,5 fyrir niðurtöku, það er 6,0 fyrir skeið og 6,5. Tíminn er 9,55 og fyrir niðurhægingu 6,0 og þetta gerir 6,17 í meðalengun. Þá má Róbert Darri Edvarsson og Súla frá Kanastöðum ríða í braut og Kristín Eir Hauksdóttir Hólage að vera tilbúin. Já, þetta voru þau Róbert Darri og Súla frá Kanastöðum. Og það er 0 fyrir niðurtöku, 0 fyrir skeið, engin tími og 0 fyrir niðurhægingu. Þá er það næst Kristín Eir Hauksdóttir Hólage og piltur frá Sturlureykjum 2 og Vigdís Anna að vera tilbúin. Já, hér fóru þau Kristín Eir Hauksdóttir Hólage og piltur frá Sturlureykjum, þökkum ykkur fyrir. Og það er fyrir niðurtöku 6,5, fyrir skeið 6,5 og 6,5. Tíminn er 8,40 og fyrir niðurhægingu eru 5,5 og það gerir 7,17 í meðalengun. Þá er næsti knappi hún Vigdís Anna Hjaltadóttir og Hlíf frá Strandarhjáleigu, gjörðu svo vel Vigdís Anna og Elva Rún að vera tilbúin.
Já, þetta var Vigdís Anna og hún Hlíf og það er 0 fyrir niðurtöku, það er 0 fyrir skeið, engin tími og 0 fyrir niðurhægingu. Þá má Elva Rún Jónsdóttir og Ása frá Fremri Gufudal ríða í braut og Elísabet Benediktsdóttir að vera tilbúin. Já, hér fara þær á Elva Rún og Ása, þökkum ykkur fyrir og hér eru við komin með fyrir niðurtöku eru 6,0, fyrir skeið eru 7,0 og 6,5, tíminn er 8,93 og fyrir niðurhægingu 7,0 og þetta gerir 7,0 í meðalengun. Þá má Elísabet Benediktsdóttir og hún Gíja frá Tungu ríða í braut og Arnór Darri að vera tilbúin. Já, þetta voru þær Elísabet og Gíja frá Tungu og það er 0 fyrir niðurtöku, það er 0 fyrir skeið, engin tími og 0 fyrir niðurhægingu. Þá má 25. knapi ríða í braut, það er hann Arnór Darri Kristinsson og Ófeig frá Syðra Holti og Dagur Sigurðarsson að vera tilbúin. Já, þetta voru þau Arnór Darri og Ófeig frá Syðra Holti og einhvern fyrir niðurtöku eru 5,5, það er 6,5 fyrir skeið og 6,0, tíminn er 9,35 og fyrir niðurhægingu 5,0 og þetta gerir 6,0 í meðalengun. Þá er það Dagur Sigurðarsson og Lína frá Þjóðþórssaga 1 og Viktor Arnbrö að vera tilbúin. Já, hér fara þeir Dagur og hún Lína
Það er 0 fyrir niðurtöku, það er 0 fyrir skeið, það er engin tími og 0 fyrir niðurhægingu. Þá má Viktor Arnbröð Þórhallsson og hún drottning frá Ystagerði ríða í braut og Ylva Sól að vera tilbúin. Já, hér fóru þau Viktor og drottning. Það er 0 fyrir niðurtöku, það er 0 fyrir skeið, það er engin tími og 0 fyrir niðurhægingu. Þá mátt þú Ylva Sól Agnarsdóttir og Vissa frá Lambanesi ríða í braut og Emilía Íris Ívarsdóttir Samsteð fara í uppbytunarhring. Já, þetta voru þær Ylva Sól og Vissa frá Lambanesi, þökkum ykkur fyrir. Nú, það er 0 fyrir niðurtöku, það er 0 fyrir fyrirhluta, 6,5 fyrir seinni skeið, það er engin tími og niðurhæging er 7,0 og þetta gerir 2,25. Þá má Emilía Íris Ívarsdóttir Samsteð og Jasmín frá Hæli ríða í braut og Elsa Kristín að vera tilbúin. Já, hér klára þær Emilía Íris og Jasmín, þökkum ykkur fyrir. Og hér eru að koma tölur. Það er 5,0 fyrir niðurtöku, það er 2,0 og 3,0. Tíminn er 14,48 og það er 2,0 fyrir niðurhægingu. Það eru 2 knappar eftir að koma. Fyrst er það hún Elsa Kristín Gretarsdóttir og spurning frá Sólvangi og svo Kristín Guðmundsdóttir. Hér fara þær Elsa Kristín Gretarsdóttir og spurning frá Sólvangi, þökkum ykkur fyrir. Og einhvern fyrir niðurtöku eru 6,0, það er 6,5 fyrir skeið og 6,5.
Tíminn er 9,22 og fyrir niðurhægingu 6,0 og þetta gerir 6,50. Nú það er knappi eftir að fara hér núna fyrir sprettin og svo förum við í seinni sprettin. Það er hún Ögn H. Kristín Guðmundsdóttir og Dimma frá Syðri Reykjum 3. Vertu velkomin Ögn. Já, hér voru þær Ögn og Dimma. Já, ég sé þetta. Mér vantar inn samt í tölvuna frá þér, Óli. Það vantar að setja inn frá dómara 2. Held að það sé Ólafur Árnason. Já, vantar frá Píu, afsakið. Það komið frá þér, Óli, en það vantar frá Píu. Já. En fyrir Ögn og Dimmu, það er 0 fyrir niðurtöku, það er 0 fyrir skeið, það er 6,0 fyrir seinni, það er engin tími og fyrir niðurhægingu er þá 6,0. Takk fyrir. Núna þurfum við augnablik í að undirbúa tölvurnar hérna fyrir seinni sprett. Fá staðfestingu allir dómarar séu klárir í að halda áfram. Nú við förum í seinni sprettin og það er sama röð, þau koma í sömu röð og fyrir spretturinn og eins og áður sagði þá er það Hestvit sem býður upp á þetta gæðingaskeið unglinga og það er Blue Lagoon sem gefur sigurvegaranum gjafabréf. Og er mér þá óhætt að halda áfram?
Þá kalla ég inn fyrsta knappa í seinni spretti, það hún Svava Marí Þorsteinsdóttir og Sæld frá Syðra Langholti og Gabriel og Jökull að vera tilbúnir. Já, hér fóru þær Svava Marí og Sæld frá Syðra Langholti, þökkum ykkur fyrir. Og hér þetta komið, fyrir niðurtöku eru 6,0, það 6,0 og 6,5 fyrir skeið, tíminn 9,74 og fyrir niðurhægingu 6,0 og þetta gerir 6,0. Þá það Gabriel Lillendal Friðfinnsson og Jökull frá Stóru Ásgeisa og gjörðu svo vel Gabriel og Lilja Rún að vera tilbúin. Hér fóru þeir Gabriel og Jökull. Og fyrir niðurtöku 0, fyrir hlutana skeiði 0, fyrir seinni hlutan 6,5, það engin tími og fyrir niðurhægingu 6,0 og þetta gerir 2,08. Þá það Lilja Rún Sigurjónsdóttir og hún Heiða frá Skák, gjörðu svo vel og Elisabeth Vaka að vera tilbúin. Já, hér brunuðu það Lilja Rún Sigurjónsdóttir og Heiða frá Skák, þökkum ykkur fyrir. Og hún fær fyrir niðurtöku, biðja annan dómara að staðfesta, það 7,0 fyrir skeið, 7,0 og 7,5, tíminn 8,39 og fyrir niðurhægingu 6,5, þetta gerir 7,67. Elisabeth Vaka Guðmundsdóttir og Hljómur frá Bakkakoti gjörðu svo vel og Ragnar Snær að vera tilbúinn. Já, hún lætur ekki bíða eftir sér, þetta voru þær Elisabeth Vaka og Hljómur frá Bakkakoti, þökkum ykkur fyrir. Og fyrir niðurtöku 7,5 fyrir skeið 6,5 og 6,5,
Tíminn er 9,02 og fyrir niðurhægingu 5,5 sem gerar 6,83. Þá er það Ragnar Snær Viðarsson og Kjalar frá Ytra Vallholti og Ásta Hólmfríður að vera tilbúin. Já, þetta voru Ragnar Snær Viðarsson og Kjalar frá Ytra Vallholti og þeir fá fyrir niðurtöku 6,0, það er 0 fyrir skeið, 0 fyrir skeið, það er engin tími og 0 fyrir niðurhægingu. Þá má Ásta Hólmfríður og Sæla frá Hemlu ríða í braut og Kristín Rut að vera tilbúin. Hér fara þær Ásta Hólmfríður Ríkharðsdóttir og Sæla frá Hemlu 2, þökkum ykkur fyrir. Og þær fá fyrir niðurtöku 6,5, fyrir skeið er 6,5 og 7,0, tíminn er 8,53 og fyrir niðurhægingu 6,5, það gerir 7,33. Þá er það Kristín Rut Jónsdóttir og Hind frá Dverghamri, gjörðu svo vel Kristín Rut og Jón Guðmundsson að vera tilbúin. Já, þetta var Kristín Rut Jónsdóttir og Hind frá Dverghamri, það er 0 fyrir niðurtöku, það er 0 fyrir skeið, engin tími og 0 fyrir niðurhægingu. Þá er það Jón Guðmundsson og Brá frá Gunnarsholti og Hákon Þór að vera tilbúin. Minna áhorfendur á að sitja kjurir, takk, á meðan á sprettunum þeirra stendur, bið ykkur öllum að sitja kjur. Já, hér voru þau Jón Guðmundsson og Brá frá Gunnarsholti. Og þau hljóta 6,0 fyrir niðurtöku, það er 3,0 fyrir skeið og 4,5, tíminn er 10,49 og það er 0 fyrir niðurhægingu.
Þá það næst Hákon Þór Kristinsson og Stanley frá Hlemmiskeiði 3 og Berta Líf að vera tilbúin. Já, hér klára þeir Hákon Þór og Stanley frá Hlemmiskeiði, þökkum ykkur fyrir. Og þeir fá fyrir niðurtöku, það 6,0 fyrir Skeið 6,5 og 6,0, tíminn 9,27 og fyrir niðurhæingu hljóta þeir 5,50, það gerir 6,25. Þá það Berta Líf Bergstad og hann Borgarbúi frá Árbæjarhjáleigu 2, gjörðu svo vel Berta Líf, og Jóhanna Dýrleif að vera tilbúin. Já, hér fara þau Berta Líf Bergstad og Borgarbúi frá Árbæjarhjáleigu, þökkum ykkur fyrir. Þau fá fyrir niðurtöku 2,0, það 0 fyrir Skeið, engin tími og 0 fyrir niðurhæingu. Þá það Jóhanna Dýrleif Guðjónsdóttir og höfðingi frá Hjallanesi 1. Þú máttur í því braut og Loftur Breki að vera tilbúin. Og kannski minna á það að við förum beint í verðlaunaafhendingu hér að þessu loknu. Verðlaunaafhendingin beint hér strax á eftir. Og hér var það Jóhanna Dýrleif og höfðingi frá Hjallanesi, það 0 fyrir niðurtöku, það 0 fyrir Skeið, það engin tími og 0 fyrir niðurhæingu. Þá það Loftur Breki Hauksson og Glókollur frá Selfossi, gjörðu svo vel Loftur Breki og Unnur Rós að vera tilbúin.
Þetta voru þeir Loftur Breki og Glókollur frá Selfossi. Þeir fá fyrir niðurtöku 0, það er 0 fyrir hlutan af Skeiði, það er 4,5 fyrir seinni hlutan, það er engin tími og fyrir niðurhæfingu 3,0. Þá er það Unnur Rós Ármannsdóttir og Næturkráka frá Brjánsstöðum og Ída Mekkin að vera tilbúin. Já, þetta voru þær Unnur Rós og hún Næturkráka frá Brjánsstöðum. Þökkum ykkur fyrir. Og hún fær 2,0 fyrir niðurtöku, það er 7,0 fyrir Skeið og 6,5, tíminn er 8,53 og það er 4,0 fyrir niðurhæfingu. Þá má Ída Mekkin Hlynsdóttir og Brák frá Lækjarbrekku 2 ríða í braut og Sigurður Ingvarsson að vera tilbúin. Já, hér fóru þær Ída Mekkin og Brák frá Lækjarbrekku, þökkum ykkur fyrir. Og þá er það næst Sigurður Ingvarsson og Ísak frá Laugarmýri og Embla Dögg að vera tilbúin. Jú, þetta var hann Sigurður Ingvarsson og Ísak frá Laugarmýri. Ég glemdi að lesa hérna upp einkunnir fyrir Ídu Mekkin. Það voru 6,0 fyrir niðurtöku, 6,0 fyrir Skeið. Tíminn var 10,29 og fyrir niðurhæfingu fær hún 5,5 og þá er það fyrir Sigurð og Ísak. Það eru 5,5 fyrir niðurtöku, 5,5 og 5,0 fyrir Skeið. Tíminn er 11,11 sekundur. Og fyrir niðurhæfingu 4,0. Þá er það Embla Dögg Daníelsdóttir og Askja frá Ási og Álfheiður Þóra að vera tilbúin. Já, hér fara þær Embla Dögg og Askja frá Ási sem hljóta fyrir niðurtöku. Það er 0 fyrir niðurtöku, það er 2,0 og 2,0 fyrir Skeið. Tíminn er 14,76 og það er 2,0 fyrir niðurhæfingu. Þá er það Álfheiður Þóra, Ágústsdóttir og Gammur frá Ósabakka 2 og Elísabet Líf að vera tilbúin.
Já, hér fara þau Álfheiður Þóra og Gammur frá Ósabakka, þökkum ykkur fyrir. Og hér eru að koma einkunnir, það fyrir niðurtöku 5,5, það 6,0 og 6,0 fyrir skeið, tíminn 9,58 og fyrir niðurhæingu 6,0. Þá það Elisabeth Líf Sigvaldardóttir og Hildur frá Feti og Ísabella Helga að vera tilbúin. Já, hér fara þær Elisabeth Líf Sigvaldardóttir og Hildur frá Feti, þökkum ykkur fyrir. Og það 0 fyrir niðurtöku, það 7,5 og 7,5 fyrir skeið, tíminn 7,71 og 7,0 fyrir niðurhæingu. Þá það 19. knapi, hún Ísabella Helga Játvarsdóttir og Lávarður frá Ekru og Róbert Darri að vera tilbúin. Og hér voru það Ísabella Helga Játvarsdóttir og Lávarður frá Ekru. Þau hljóta fyrir niðurtöku 6,0, það 6,5 og 6,5 fyrir skeið. Tíminn 9,52 og fyrir niðurhæingu 6,0. Þá má Róbert Darri Edvardsson og Súla frá Kanastöðum ríða í braut og Kristín Eir að vera tilbúin. Hér voru það Róbert Darri Edvardsson og Súla frá Kanastöðum, það 0 fyrir niðurtöku, það 0 fyrir skeið, engin tími og 0 fyrir niðurhæingu. Þá má Kristín Eir Hauksdóttir Hólage og piltur frá Sturlureykjum 2 ríða í braut og Vigdís Anna að vera tilbúin.
Og hér verða Kristín Eir Hauksdóttir Hólage og piltur frá Sturlureykjum 2. Þau fá fyrir niðurtöku 7,0, það 7,5 og 6,5 fyrir skeið. Tíminn 8,65 og fyrir niðurhægingu 6,50. Þá má Vigdís Anna Hjaltadóttir og Hlíf frá Strandarhjáleigu ríði braut og Elva Rún að vera tilbúin. Og minni á það að verðlaunaafhendingin hún fer svo fram hér á skeiðbrautinni að þessu loknu. Já, hér var Vigdís Anna Hjaltadóttir og Hlíf frá Strandarhjáleigu. Og þær fá 6,5 fyrir niðurtöku, það 4,0 fyrir skeið, 2,0 fyrir skeið. Tíminn Fáum við tíma, Anna Björg? 12,16 og 0 fyrir niðurhægingu. Þá má koma Elva Rún Jónsdóttir og Ása frá Fremri Gufudal og Elísabet að vera tilbúin. Hér klárar hún Elva Rún Jónsdóttir og Ása frá Fremri Gufudal og þær fá 6,5 fyrir niðurtöku, það 7,0 og 6,0 fyrir skeið. Tíminn 8,94 og fyrir niðurhægingu fá þær 7,5. Þá það Elísabet Benediktsdóttir og Gíja frá Tungu og Arnór Darri að vera tilbúin. Minni á að verðlaunaafhendingin hún fer fram hér á skeiðbrautinni þegar þetta búið. Já, hér bruna Elísabet og Gíja, þær fá fyrir niðurtöku 6,0, það 5,5 fyrir sprett, 0 fyrir seinni hlutan, 0 engin tími og 0 fyrir niðurhægingu. Þá það Arnór Darri Kristinsson og Ófeig frá Syðra Holti og Dagur að vera tilbúin. Já, hér var það Arnór Darri og Ófeig, þökkum ykkur fyrir. Og þau fá fyrir niðurtöku 7,0 og fyrir skeið 6,0 og 6,0. Tíminn 9,30 og fyrir niðurhægingu 6,0. Þá það Dagur Sigursson og Lína frá Þjóðþór Saga 1 og Viktor Arnbró að vera tilbúin.
Já, þetta voru Dagur Sigurðarsson og hún Lína frá Þjóðhólssaga 1. Þau fá fyrir niðurtöku 7,0 fyrir skeið, 7,5 og 7,0. Tíminn er 8,62 og fyrir niðurhægingu er það 0. Þá er það Viktor Arnbró Þórhallsson og Drottning frá Ystagerði og Ylva Sól að vera tilbúin. Já, hér fór Arnór Darri, Sóley. Þetta var hann Viktor og sjálfsögðu og Drottning. Þeir fá fyrir niðurtöku 3,0, það er 0 fyrir skeið, engin tími og 0 fyrir niðurhægingu. Þá er það Ylva Sól og Vissa frá Lambanesi. Gjörðu svo vel Ylva og Emilía að vera tilbúin. Hér var það Ylva Sól Agnarsdóttir og Vissa frá Lambanesi. Þær fá fyrir niðurtöku 0, það er 0 fyrir fyrri hluta, það er 6,0 fyrir seinni hlutan, það er engin tími og 7,0 fyrir niðurhægingu. Þá er það Emilía Íris Samsteð og Jasmín frá Hæli og Elsa Kristín að vera tilbúin. Já, hér klára það Emilía Íris Ívarsdóttir Samsteð og hún Jasmín frá Hæli. Og það hljóta fyrir niðurtöku 4,0, það er ekki 0 fyrir skeið og 2 fyrir seinni hlutan, það er engin tími og 2,0 fyrir niðurhægingu. Þá er það Elsa Kristín Gretjarsdóttir og spurning frá Sólvangi og svo síðasti knappin okkar, hún Ögn Kristín að vera tilbúin. Og eins og áður sagði þá förum við beint í verðlaunaafhendingu hér að því loknu hér á skeiðbrautinni, þannig að endilega hingra og fylgjast með verðlaunaafhendingunni.
Hér klárar Elsa Kristín Gretarsdóttir og spurning frá Sólvangi, þökkum ykkur fyrir. Og hún fær 6,0 fyrir niðurtöku, það er 6,5 og 6,5 fyrir skeið. Tíminn er 9,45 og fyrir niðurhæingu fær hún 6,5. Og þá er komið að síðasta knapanum okkar, það er hún Ögn H. Kristín Guðmundsdóttir og Dimma frá Syðri Reykjum 3. Gjörðu svo vel, Ögn, mátt ríða í braut. Og svo förum við í verðlaunaafhendingu og svo byrjum við hér klukkan 8:30 í fyrramálið á gæðingakeppni barna. Já, hér klárar síðasti knapinn okkar, hún Ögn H. Kristín Guðmundsdóttir og Dimma frá Syðri Reykjum. Það hljóta fyrir niðurtöku 6,5 og fyrir skeið 6,5 og 6,5. Tíminn er 8,78 og fyrir niðurhæingu hljóta þær 6,0. Og þá skulum við kíkja á stöðu mála. Og eins og ég sagði áðan þá er verðlaunaafhendingin að fara hér fram núna á skeiðbrautinni. Já, það er verðlaunaafhending næst á dagskrá, það er hún Katla Sif Snorradóttir, framkvæmdastjóri Íslandsmót hér í Sörla sem veitir verðlaunin, henni til aðstoðar er Anna Björk Ólafsdóttir sem er mótstjóri og það eru að koma hér 6 knappar í verðlaunasæti og ég ætla þá bara að kalla þau upp í 7. sæti með einkunnina 6,54 er Hákon Þór Kristinsson og Stanley Stýmer frá Hlemmiskeiði 3. Í 5. sæti er með einkunnina 7,04 er Elvarún Jónsdóttir og Ása frá Fremri Gufudal. Í 4. sæti með einkunnina 7,17 er Elísabet Vaka Guðmundsdóttir og Hljómur frá Bakkakoti. Í 3. sæti með einkunnina 7,21 er Ásta Hólmfríður Ríkarsdóttir og Sæla frá Hemlu 2. Í öðru sæti með einkunnina 7,25 er Kristín Eir Hauksdóttir Hólage og Piltur frá Sturlureykjum 2. Íslandsmeistari unglinga í gæðingaskeiði er Lilja Rún Sigurjónsdóttir og Heiða frá Skák og þær koma út með meðalengun 7,75. Innilega til hamingju og það er Hestvit sem bauð okkur upp á þennan keppnisflokk og það eru gjafabréf frá Blue Lagoon einnig fyrir sigurvegarann.
Og það nú gaman að segja frá því að Lilja Rún, hún að verja hér titilinn sinn af því hún var líka Íslandsmeistari á Heiðu í fyrra. Þannig að það vel gert. Innilega til hamingju, Lilja Rún. Já, hér tínast þau inn, krakkarnir, við erum með verðlaunasæti hér fyrir 6 knappa og hvað ég komin með mörg stykki, ekki ég komin 6 stykki, eins og áður sagði, 7. sætið hann Hákon Þór Kristinsson, 5. sætið Elva Rún Jónsdóttir, 4. sætið Elisabeth Vaka, 3. Ásta Hólmfríður Ríkarsdóttir, 2. sætið Kristín Eir Hauksdóttir Hólage og Íslandsmeistarinn Lilja Rún Sigurjónsdóttir og eins og ég sagði áðan gaman að segja frá því að hún að verja titilinn sinn á henni Heiðu frá skák. Þær urðu líka Íslandsmeistarar í fyrra. Þannig að glæsilegt par þar á ferðinni og það hún Katla Sif Snorradóttir, framkvæmdastjóri Íslandsmót barna og unglinga sem veitir verðlaunin og henni til aðstoðar Anna Björk Ólafsdóttir, mótstjóri. Og Sara Dís Sindradóttir þarna þeim til aðstoðar. Það held ég innilega til hamingju öll sömul og við hefjum hér dagskrá 8:30 í fyrramálið og þá það barnaflokkur gæðinga og við langar svo að biðja ykkur áhorfendur að